Gambiyanolu, ali n na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le moolu wo, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambiya, oyaa, oyaa, yee. Oyaa, oyaa, yee. Gambiya, oyaa, oyaa, moolu wo yee, oyaa, yee, oyaa, yee. Oyaa, yee, oyaa, yee. Oyaa, oyaa, yee. Gambiya, oyaa, oyaa, moolu wo yee, oyaa, yee, oyaa, yee. Oyaa, yee, oyaa, yee. Gambiya, ali n na baara ke noo. Ntolu la moolu, bankoo moolu, woyoo, ali n na baara ke noo. Oyaa, oyaa, yee. Gambiya, oyaa, oyaa, moolu wo yee, oyaa, yee, oyaa, yee. Oyaa, yee, oyaa, yee. Oyaa, oyaa, yee. Gambiya, oyaa, oyaa, moolu wo yee, oyaa, yee, oyaa, yee. Oyaa, yee, oyaa, yee. Gambiyanolu, ali n na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le moolu wo, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambiya, oyaa, oyaa, yee. Oyaa, oyaa, yee. Gambiya, oyaa, oyaa, moolu wo yee, oyaa, yee, oyaa, yee. Oyaa, yee, oyaa, yee. Gambiyanolu, ali n na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le moolu wo, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambiya, oyaa, oyaa, yee. Oyaa, oyaa, yee. Gambiya, oyaa, oyaa, moolu wo yee, oyaa, yee, oyaa, yee. Baadiŋolu, Supersonics Money Transfer, wolu le naata koteŋ. I ko muŋ ne mu? I ko instant money transfer. I be Africa daa wo daa, Europe, US aniŋ Canada. I si kodoo kii noo Senegal le, anduŋ fanaŋ i si kodoo kii noo Gambia bankoo kaŋ ne. Supersonics maŋ daŋ kodi kiyo dammaŋ na. N ka cash power saŋ ali ye ne, tiloo waatoo bee la, aniŋ suutoo waatoo bee la. N ka creditoo saŋ ali ye ne, puru ali la mobileolu to, network wo network, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. N si kodoo landi noo ali ye ne, banku wo banku to, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. N si bank accountoo yele noo ali ye ne, ite maarii ye i diyaa n ye bankoo to, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ɲiŋ sooneeyaata le ko ɲaabiti ɲaayele. Ali i la appolu koci, ali ye i jindi ali la mobileolu kono, wo le mu ɲiŋ mobile appolu ti, kabiriŋ Android loŋ baŋ fo iOS device. Niŋ ali ye appoo soto doroŋ, wo loo dulaa to, ali be dati la ka kodoo kii, ali lafita a kii la ali la moolu miŋ ye. Anduŋ ntolu Supersonic lannoo le be n na kuwo to, n tariyaata, anduŋ ntolu le ka rate betoo dii, anduŋ niŋ i naata n na commissioŋolu jiibee, n ka miŋ fanaŋ ɲininkaa, a maŋ feŋ wo feŋ. Niŋ ali lafita kuma jamaa moyi la ɲiŋ kuwo to, walla ali ŋa i kumandi. 0044 161 618 1845, 0044 777 256 2899, 00220 791 8545. Walla niŋ Supersonic Money Transfer, ali ŋa kodoolu kii. Supersonic Money Transfer, send money and receive money now. Baadiŋolu, mobiloo, a daadiimaa, a garantiiriŋo anduŋ warantii be a la. Niŋ i ye a saŋ, niŋ a tiiɲaata, ka a joosoyi walla i ye a dadee. A ka soto daamiŋ doroŋ, wo le mu Bulli Shop ti, a ɲaa be tilindi ali ye Brikama Police Station la, Brikama saatee kono. Mobiloolu miŋ be ko Itel, Tecno, Samsung, aniŋ ɲiŋ latest Nokialu, ka taa fo Huawei aniŋ mobile koteŋolu. Mobiloo siifaa wo siifaa, daadiimaa, ka bo 500 la doroŋ, i si i fansuŋ mobiloo soto. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m boriŋ nuŋ Bulli Shop number 1, a fele, a ɲaa be tilindiŋ Brikama Police Station la. N si kacaaɲooyaa noo ɲiŋ telefonoo la le, 779 9530 walla 995 7262. Bulli Shop number 1. Je voudrais du soleil vert. Baadiŋolu, niŋ i ye a moyi French Touch, wo le faŋo mu Faranseelu taa ti. French Touch, i be ali ye daamiŋ, wo le mu kitii saatee ti. Ɲiŋ container baa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko feŋo siifaa bee le bi jee, feŋolu minnu ye a loŋ ko i be ko televisonoolu, firijoolu, laaraŋolu, aniŋ i la matilaalu, ka taa fo kapetoolu, aniŋ fooleesuwolu, bicycle kendoolu, soofaalu, ali la ɲiŋ siiraŋ baalu minnu ye a loŋ ko i si i laa noo i kaŋ ne. I maŋ naa daŋ wo la de, i ye foko jaayoo siifaa bee le soto a la jee, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i je doroŋ, i ka a munta le ko brand new one. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, ɲiŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i soroŋ doroŋ i ka kuma le cim. Wo le mu flush doors ti. I ka wo fanaŋ soto ali ye le kabiriŋ palanteeroolu fo bundaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, i ko gas cooker le aniŋ washing masiŋolu, wo le mu ali la ɲiŋ kuurilaŋ masiŋolu ti. Photocopy masiŋolu ka taa fo printing masiŋolu, aniŋ ali la ɲiŋ laptop kutoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoolu kono, windowolu siifaalu bee le aniŋ containerlu. Walla ali ŋa feeroo ke ŋa m bori ŋa i kacaaɲooyaa ɲiŋ nombalu la. Gambia, ali si i kumandi 315 2384, 746 1330, 921 2207. Bari alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Tubaabuduu, ali i kumandi +33 659 43 3820, +33 669 35 2670. Walla French Touch, i maŋ naa daŋ wo la, i ka feŋolu fanaŋ samba ali ye naŋ ne, ka bo naŋ France ka naa Gambia bankoo kaŋ. Ali ye feŋ siifaa wo siifaa soto, feŋolu miŋ be ko buŋ kono feŋolu loŋ baŋ, fo workshopolu loŋ baŋ, ali si a bee dii i la, i ye a samba ali ye naŋ Gambia. Anduŋ miŋ ye i la kuwo diyaa, niŋ i ye a futandi Gambia waatoo miŋ na, i ka a samba le fo ite maarii faŋo la bundaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ka motoolu fanaŋ soto le, motoolu minnu ye a loŋ ko moto kendoolu le, i ka minnu waafi, minnu be ko Mercedes Benzolu, Toyotalu, Volkswagenolu, Ford, Skoda, aniŋ ɲiŋ moto koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kaŋ. Walla baadiŋolu, French Touch, wolu le naata ka n dahandi. Je n'en peux plus de t'attendre. Baadiŋolu, Supersonics Money Transfer, wolu le naata koteŋ. I ko muŋ ne mu, i ko instant money transfer. M baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ m baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, m baadiŋolu, n si ali bisimila bii fanaŋ ali la programoo to, Ka Bee Fo. Ka Bee Fo, ate ka naa ali ye arijuma luŋolu le la, ɲiŋ ɲoŋ waatoolu la. Anduŋ a ka ke programoo le ti, programoo miŋ ye a loŋ ko, n ka a bee le fo. Miŋ buka fo doroŋ, wo loŋ miŋ maŋ ɲaŋ na fo la. Bari feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara a ɲanta fo la, a bee ka fo ɲiŋ Ka Bee Fo jaŋ ne. Minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be ɲiŋ programoo koto, wolu le mu Supersonics ti Money Transfer. Supersonic Money Transfer, itolu mu ɲontaŋolu le ti, niŋ a naata kodi kiyo la, aniŋ ka kodoo manankuŋ. Niŋ ali ye kodoo kii niŋ Supersonic la, hani dimaasi luŋo faŋo, ali ka a soto le. Anduŋ a maŋ ke itolu la kundaa dammaa ti, bari niŋ ali ye kodoo kii niŋ itolu la, niŋ i taata kundaa jamaa to miŋ mu kodi taa dulaalu ti, i buka koleyaa kuu wo koleyaa kuu soto, i ka i la kodoo soto le. So, itolu le buloo be ɲiŋ programoo koto. Bari bii fanaŋ, komi n dalita a la ɲaamiŋ, n be a dati la niŋ Mansa Tallaa too le la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate le mu kun fayakunoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu dadaa, bari a maŋ daŋ ntolu dammaa la, bari ate le ye dadaa feŋo bee dadaa. Bari dadaaroolu to, Ala subhanahu wa taala a ye miŋ ke ntolu ye, a maŋ wo ke daafeŋ toomaalu ye. Bayiri kabiriŋ a ye dadaaroo ke fo a pareeta, a ye ntolu hadamadiŋolu le kerekere tomboŋ ka n ke kaliifoolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Daafeŋ doolu bi jee le, bari a ye ntolu le ke kaliifoolu ti. Bari a maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, kiilaa joŋ ɲiimaa sallallahu alayhi wa sallam, miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo loŋ, a ye wo le fanaŋ taa, a ye a kerekere tomboŋ ka a ke a teeri ti. Wo teeriyaalu kono, a naata muruŋ, a ye a ke annabiyo moo ti, a ye a ke kiilaariyaa moo ti, a naata muruŋ ka a ke wolu bee kuntonkoolu ti aniŋ kunfaadulaa to. Bari a maŋ naa daŋ wo la, a murunta koteŋ ka kiilaa Muhammad, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo le mu, a ye ate le taa ka a fisiyandi a la daafeŋo bee ti. Walla, tuma la miŋ na wo mu hadamadiŋolu to Muhammad, walla ntolu hadamadiŋolu de, Ala subhanahu wa taala a ye a bee le ke ntolu ye. Walla miŋ ɲanta ntolu ma, wo le mu ɲiŋ ti ko ntolu waati yo bee la, waati yo waati, kabiriŋ kayira baŋ fo kayira tana, ka wo Mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko, hadamadiŋo la miiroo faŋo buka a baŋ noo. Bituŋ baadiŋolu, Bii, m be duwaa la n na Saabante fureelu fanaŋ ye, fo Ala subhanahu wa taala si i la jaŋolu sooneeyaa ka foloo n na kuntiibaa faŋo la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime Saabante furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo aniŋ kiisoo ke, ka i dundi Jannatul Firdaus. Yoo, bii fanaŋ de, n na ɲiŋ ɲaawalaa to m be Mansoo daani la, fo a se n tanka neŋo la maasiiboo la, bari m be a daani la koteŋ, fo a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka muruŋ ka kandoo ɲini a bulu, bayiri ate doroŋ ne mu Mansoo ti kun fa yakuunoo, miŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋolu kanda. Anduŋ Ala subhanahu wa taala duŋ, niŋ a lafita a la joŋolu kanda la, a ka i kerekere tomboŋ joŋolu le kono, miŋ diyaata a ye. Walla nte niŋ atolu muumee bee, Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye m bula wo joŋolu kono, a be minnu tomboŋ na ka i kanda. Kaatu ko Mansa Tallaa de, ate niŋ a la joŋo miŋ kanda, Seetaanoo maaruufoo miŋ ye a loŋ ko a keta Ibiliisa ti, a buka i filindi noo. Niŋ Ibiliisa korita joŋo miŋ filindi la, ite maarii de, i si dankeneyaa ɲiŋ na ko jinoo seetaanoo, hadamadiŋo seetaanoo, ɲiŋ duniyaa makaamoo, ka taa naafuloo, ka taa fo ɲiŋ tooboo, kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko wolu si i filindi noo. Anduŋ niŋ ɲinnu bee korita i filindi la, ite maarii de, i si ɲiŋ loŋ ko suluu saajiimaalu, saayisaayoolu, aniŋ ɲapinkaŋ moolu, wolu te i filindi noo la. Ɲiŋ kamma la bii fanaŋ ɲiŋ ɲaawalaa de, ŋa a dati niŋ ate le toobaa senuŋo la. Ala wo Maarii ŋa a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ka a tentu, ka a jayi. Baadiŋolu, waatoolu bee la, ɲiŋ ne ka ke ntolu la walaa daa ti, ɲiŋ ne fanaŋ ka ke n na farda kuwolu ti, introduction o, ka tentoo murundi Ala ma, anduŋ ka a daani fanaŋ. Bayiri Ala subhanahu wa taala le ko ŋa a daani, niŋ ŋa a daani, a be n so la le. Yoo, ka muruŋ ka ali hakkiloo bulandi doroŋ, ali niŋ ali teeri kanunte loŋ, Pa Modou Bojang. Bii nte le be siiriŋ ali ye ɲaawalaa ɲiŋ to, kaabii fo miŋ be keriŋ television o to, aniŋ Suu Radio to, 99.9, Brikama saatee kono. Yoo, bii duŋ, komiŋ n meeta a bankee la ɲaamiŋ, kombo problemoo miŋ bi jee a siyaata. Ɲiŋ kombo problemoo bee taataa naata, wo le mu kene kuwo ti. Anduŋ, kuu jamaa le laata ɲoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kene kuu problemoolu saabu. Bayiri niŋ i naata a jiibee, kombo mu kombo le ti, moolu le tarata kombo, janniŋ moo doolu bi naa kombo. Wo moolu minnu ye a loŋ ko i be nuŋ kombo, moo wo moo i taata daa wo daa, ŋa a loŋ ne ko moo niŋ bankoo maŋ wuluu. Bari i ye ɲiŋ moyi moo wo moo la, a ka a fo i ko moo niŋ bankoo maŋ naa doroŋ, a pareeta nakaroo la. Kaatu ko, muŋ ne ye a tinna niŋ moo niŋ bankoo maŋ naa, muŋ ne ye a tinna m buka dulaalu jiibee doroŋ, miŋ diyaata n ye doroŋ, ŋa taa ŋa wolu loo jee? Bari, daa wo daa, komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ, Ala subhanahu wa taala, a ye kuwo bee le ke hadamadiŋo la. A ye duniyaa taa, a ye a dii hadamadiŋo la, a ka a ke kaliifoo ti. Feŋ wo feŋ, niŋ a tara a ka soto duniyaa kono, walla feŋ wo feŋ niŋ a be duniyaa kono, niŋ a ka soto, hadamadiŋo le ka sotoo ke. Ŋa a fo jaŋ ne, n ko hadamadiŋo jiibee, ntolu le ka sotoo ke. Ala ye n sindi tundoolu miŋ na. Ala mu Mansoo ti, kun fa yakuunoo. A ye doolu sindi Amerika, a ye doolu sindi Australia, a ye doolu sindi Senegal, a ye doolu sindi Gambia. Amerika mu Amerikankoolu le taa ti wayi, walla niŋ i naata kombo, kombo fanaŋ ɲanta ke la kombonkoolu taa le ti. Bari bii wo kacaa le be tara la jaŋ, bayiri ŋa kombonkoo soto, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Fatou Jaw Manneh ti. Janniŋ Fatou faŋo be duŋ na naŋ studio kono, n lafita ka kumandiŋ fo a la kuwo to. Fatou Jaw Manneh, niŋ a naata a faŋo be a faŋo seneyandi la baake, bari ŋa miŋ loŋ wo le mu ɲiŋ ti ko Sukuta diŋo lemu, Kombo diŋo lemu. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ nakaroo la. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko musoo bee be bori la Yaya Jammeh nooma, sako musu karannaalu. Ɲinnu keta moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ko i baŋ wuleŋ ka ate kela. Tooɲaa loŋ de, moolu bee le balanta. Bari Yaya Jammeh ye doolu puraasi le, a ye doolu ɲankoŋ ne, a ye doolu maa le, a maŋ doolu maa. Fatou Jaw Manneh keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa a kalamuta jaŋ, Yaya Jammeh ye a soroŋ ka a detain. Bari biriŋ n taata tooɲaa dinkiraa to, kiitiyo ɲiŋ miŋ keta wo to, bii maŋ ke wo fooluŋo ti. Bari m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko baadiŋolu, n na luntaŋo miŋ be tara la jaŋ bii, wo le mu Fatou Jaw Manneh ti. M be tara la kacaa la fo montaroo waati kiliŋ, niŋ wo bota a la, n se telefonoo yele puru kombonkoolu aniŋ bankoo moolu ye i daa bula programoo ɲiŋ to. Walla n si taa nuŋ commercial break la domandiŋ, i si a je ŋa Fatou Jaw Manneh so, a ye duŋ naŋ studio. Bisimilla. Baadiŋolu, Supersonics Money Transfer, wolu le naata koteŋ. I ko muŋ ne mu? I ko instant money transfer. I be Afrika daa wo daa, Europe, US aniŋ Canada. I si kodoo kii noo Senegal le, anduŋ fanaŋ i si kodoo kii noo Gambia bankoo kaŋ ne. Supersonics, Mandaŋ kodekewo dammaŋ na. N ka cash power saŋ ali ye ne, tiloo waatoo bee la, aniŋ suutoo waatoo bee la. N ka keedigoo saŋ ali ye ne, puru ali la mobayiloolu to, network wo network, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. N si kodoo landi noo ali ye ne, banki wo banki to, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. N si bank accountoo yele noo ali ye ne, ite maarii ye i diyaa n ye bankoo to, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ɲiŋ sooneeyaata le ko ɲaabiti ɲaayele. Ali i la appoolu koci, ali ye i jindi ali la mobayiloolu kono, wo le mu ɲiŋ mobile appoolu ti, kabiriŋ Android loŋ baŋ fo iOS device. Niŋ ali ye appoo soto doroŋ, wo loo dulaa to, ali be dati la ka kodoo kii, ali lafita a kii la ali la moolu miŋ ye. Anduŋ ntolu Supersonic lannoo le be n na kuwo to, n tariyaata, anduŋ ntolu le ka rate betoo dii, anduŋ niŋ i naata n na commissioŋolu jiibee, n ka miŋ fanaŋ ɲininkaa, a maŋ feŋ wo feŋ. Niŋ ali lafita kuma jamaa moyi la ɲiŋ kuwo to, walla ali ŋa i kumandi. 0044 161 618 1845, 0044 777 256 2899, 00220 791 8545. Walla niŋ Supersonic Money Transfer, ali ŋa kodoolu kii. Supersonic Money Transfer, send money and receive money now. Aniŋ Gambiyankoo be daa wo daa, kabiriŋ Gambiya loŋ fo Gambiya ye banta la, waatoo fele a siita, waatoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu kacaa ti. Bii, minnu ye a loŋ ko i be jiibeeroo la ɲiŋ temboo to, wolu ɲaa be Ɲancoo je la studio kono le. Bari atelu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko ali be lamoyiroo la, bii Ɲancoo le be studio kono jaŋ, miŋ mu Fat Jaw Mane ti. Yoo, baadiŋolu, bii ŋa programoo toolaa miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Kombo la ɲiŋ banku kuwo. Banku ɲoo saboo loŋ baŋ, fo banku ɲapinkaŋo lem? Bii ŋa ɲiŋ programoo laa wo le la, land dispute or land grabbing. Bari m be miŋ ke la, Faatu, i niŋ lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu, ali se ɲoo kontoŋ foloo, i se i la bisimilaayoo dii, n se duŋ programoo kono. Tooɲaa loŋ, bisimillahi rahmani rahim. Pa Modou Bojang, i niŋ baara, i niŋ baara, yakata, yakata. Alhamdulillah. Brikama-nkoolu, salamu aleykum. Kombo-nkoolu le, m be ali bee kontoŋ na. Bisimilla. Nte lem Fatou Jaw Mane. Yoo, n naata le bii, n niŋ ali si kacaa jaŋ. Miŋ be keeriŋ radio to, niŋ Pa Modou Bojang, i be miŋ ke kaŋ, i be a ke kuu kaŋ. I la fansolu be duniyaa bee le kono. Alhamdulillah. Hani America n taata jee, musu doo ka fo a ye m baa je miŋ ye bee le kumoo fo. Ndeysaan. Duniyaa dulaa bee. So, i niŋ baara, i niŋ baara puru i ye naa n fee jaŋ. Bisimilla. Bisimilla, a baraka baake, Fatou. Fatou, janniŋ m be duŋ na ɲiŋ kene kuwo faŋ kono, bayiri bii a si ke moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu ka ntolu nooma lamoyiroo niŋ jiibeeroo to. I ka a moyi le doroŋ Fatou Jaw Mane, bari i maŋ a loŋ jumaa lem Fatou Jaw Mane ti. So, niŋ i niŋ wolu benta, jumaa lem Fatou Jaw Mane ti? Fatou Jaw Mane m fele de, Sabijinkoo le mu n ti, Sabiji, Sukuta Sabiji aniŋ Fooɲi Block. Bari bituŋ ntolu meeta exile le fanaŋ baake, moolu ye ntolu le loŋ, i maŋ moo maalu loŋ tumandoo. So, bituŋ ntolu fanaŋ bee naata a maŋ wo mee baake, ŋa a miira ko n niŋ i fanaŋ bee be sila kiliŋo le kaŋ. M bee be wo sila kiliŋo le kaŋ. So, wo lem, m baadiŋolu lem ali ti, m baadiŋ Kombonkoolu lem, m baadiŋ Fooɲinkoolu lem. Bisimilla. Fatou, saayiŋ, bayiri montaroo waati kiliŋ dammaa le be m bulu, ŋa duŋ na ɲiŋ kene kuwo to. Fatou, a maŋ mee, bayiri niŋ i naata a jiibee, nte faŋo naata waatoo miŋ na, seruŋ koo, n taata Salaaji. Ŋa kacaa soto jee niŋ saatee moo doolu, sako keebaa doo be jee, i ka a fo miŋ ye Keebaa Daabo, Kenfaa Daabo. Wo duŋ a kamfaata baake. Bii minnu bee ka fo, wolu Kenfaa Daabo ye bee fo le. Bari nte ŋa a miira ɲiŋ kuwo faŋo banta le saayiŋ, kenoolu ɲiŋ saayiŋ Saabijinkoolu la kenoo loŋ. M bi jee doroŋ, n naata a moyi ko i ye Fatou Jaw Mane arrest le. Moo foloo miŋ ye n text a ko n ye Fatou Jaw Mane arrest le. N ko waaw, muŋ ne keta? I ko n ye ko i be demolition ne la Salaaji. So, n naata taa ŋa a je kuwolu demolish ɲaadii le. Fatou Jaw Mane, n lafita i ye ɲiŋ fo n ye, ɲiŋ kuwolu faŋ keta ɲaadii le? A kuwolu faŋo bee keta ɲaadii le fo a ye a saabu i taata i be boyiroo la? Salaaji la problemoo meeta le. A ye sanji 20 sii, sanji 13 sii, Salaaji, Sukuta Salaaji niŋ Mansakunda be ɲoo la. Bari komi ŋa a fo n na audio to ɲaamiŋ, fondinkeelu le nte kalamutariŋ daa la. I ko nte le doroŋ ko naa, i fele i ka n na dulaalu le boyi. Bituŋ nte taata wo le to, niŋ ɲiŋ paratrooper benta jee. Niŋ i ko itolu naata peace le maintain jee, community teema. Physical planning ne naata dulaalu boyi. Itolu meeta, itolu ka taa le ka naa, i dalita Sabiji taa niŋ naa la le, itolu lafita peace le la. Haa, bari n si i bula doroŋ i ye ɲiŋ execution o ke, i ye dulaalu boyi. I ye dulaalu boyi. Haa, bari bituŋ ntolu fanaŋ be looriŋ ko dulaa, wo ye a tara dulaa jamaa faŋo boyi. Dulaa labaŋo doroŋ noŋ. I ye wo boyi le, sansaŋo ɲiŋ miŋ taa mu i ka a fo a ye le Usman Maya. I ye a boyi le fo i ye a la lansaŋolu lampiŋ lampiŋ fo i ye a la bohololu wutu. Haa, tankoolu niŋ feŋo bee. Wo mu dulaa labaŋo le ti. Saatee moolu be a kalamuta la wo to miŋ na, wo tara i be ɲaato le. So bituŋ nte futata wo le to, i ko n ye ko haa, i ye ntolu batu, bula doroŋ, ntolu naata le pour ka ɲiŋ execute doroŋ, mansakundaa le ntolu kii. Haa, n maŋ lafi diyaamu kuu la. N ko a ye ko bari i ye a loŋ i te a fo la moo ye m be i la dulaa boyi la le, i ko wo maarii ye, i kana diyaamu. Aniŋ ite, i maŋ tara i be peace ɲinoo la. Niŋ i naata moo la dulaa boyi, wo maŋ ke peace maintain kuwo ti. Janniŋ nte ŋa a moyi doroŋ, ŋa pumoo le moyi, nte ŋa a miira kidoo le fayita kara doo la. Yoo nte ko n ka tourner le ka bo, ŋa maakaŋo, kumakaŋo moyi daameŋ doroŋ. I ye n ɲaato kuntu, i ye nte faŋo buŋ siiɲaa fula. Haa. I ye nte buŋ, nte ŋa m busandi duuma, then i naata ka n ɲafu, ka n busa, i ye nte jaŋ ne busa fo a ye n ɲafu jee, a ko ŋa duŋ, i ye n samba station wo to. Haa. Bari ɲiŋ land problem o, a meeta Salaji kono le. Bisimila, Fatou, niŋ n naata a jiibee, ite mu Kombonkoo le ti. Anduŋ Kombo be kumboo kaŋ baake le. Bayiri ɲiŋ maŋ ke Salaji dammaa ti, bayiri Salaji like i ye a fo la i la problemoo meeta le, bari saayiŋ a fele a fintita. Bari i taata Kombo kara wo kara, problemoo be jee le. Anduŋ wo problemoo miŋ ka tara keeriŋ, nte maŋ a loŋ fo muŋ ne be mansakundaa niŋ Kombonkoolu teema. Bari ka miŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko kene wo kene be Kombo jaŋ, a bee mu mansakundaa la kenoo le ti. So, walla niŋ mansakundaa suulata wo kenoolu la, Fatou Jaw, i ye a miira muŋ ne ye a saabu Kombonkoolu be balaŋ na? Pa Modou, wo maŋ ke sila ti. Mansakundaa taa nteŋ Kombo teŋ. Gambia bee mansakundaa ye access soto a bankoo bee to le, tooɲaa. Kombonkoolu faŋ ka kontaani ne niŋ mansakundaa naata i ko i n suulata ali la kenoo la, i taa feŋ ne samba ali ye naŋ jaŋ. Saatee bee ka a fo le yoo, i maŋ ɲina ne ka naa le. Bari sanji 30, hani nte faŋo la dulaa. Biriŋ i ye jee taa, i ko mansa le ye a taa reserve land, moo bee ye i buloo bo jee. Moo bee ye i buloo bo jee. N naata seyi ŋa a tara mansa ye wo talaŋ talaŋ ne, ye a waafuŋ waafuŋ. Mansa be a waafu la, miŋ ɲanta waafu la niŋ siloo la, a be waafu la, miŋ maŋ ɲaŋ na waafu la niŋ siloo la, a be waafu la. Physical planning, wolu mu real estate agentolu le ti ɲiŋ Kombo wuloolu kono. Ka bo Sukuta, Salaji, Saɲaŋ, Gunjur dulaa bee to. Mansakundaa le jututa Kombonkoolu la, nda a maŋ foloo ɲiŋ mansakundaa la, i buka attention ke jee, anduŋ Kombonkoo faŋo le ye wo saabu. Kombonkoolu faŋo le ye ɲiŋ jutuneyaa saabu. I si taa ɲiŋ officeolu kono, i te Kombonka kiliŋ je la jee. Kombo bee ye a koo dii politikoo la le. Kombo buka, hani ɲiŋ Kombo Yiriwaa Kafoo, niŋ n be diyaamu la i ka a fo i be palaasi ɲinoo la. Politikoo duŋ fo laakira kuwo loŋ. N ko jaŋ kuwo loŋ. Duniyaa kuwo loŋ. Niŋ ali ye palaasoolu ɲini ali la moolu ye, fo ali maŋ ɲaŋ na a ɲini la. Sanji 50 Kombo be buloo kosi la moolu nooma. Biriŋ ntolu dindiŋ. Badara Njaay wolu time, Sabiji ntolu faalu, PPP wo time. I ka naa moolu le fee ye i londi Kombo. Kombo. Moolu ye a dii i la, i saatee diŋolu bali. Yoo, niŋ i ye wolu bali, i be moo le tara la officeoo to baŋ, miŋ mu saatee diŋo ti, waraŋ Kombo diŋo baŋ. So, wo ɲaaduŋo le be Kombo kaŋ. Sabiji, Salaji, Yundumu, Birikama, Gunjur, Kartong, Saɲaŋ, i bee be kumboo la. Doolu be keɲoolu bii la, i niŋ beroolu be tambi la, i maŋ care. I maŋ sensitive Kombo la problemoo la because i maŋ ke Kombonkalu faŋo ti ŋa a miira. Ŋa a miira i ka a miira, jamaa baa ka a miira, siyoo le sii Kombo. Pa Modou, nte niŋ ite te bo la jaŋ. Ite te bo la jee, i ko i taata Kiyaŋ ne doroŋ, i ye dulaa muta, i ko i ka studio le ke jee. Fo bankoo miŋ bi jee, fo mansa le jita a dii la, fo Kiyaŋkoolu, i jita loo daameŋ, wolu la koridaa, wolu le jita a dii la. Kiyaŋkoolu le be kenoo dii la. Yoo, niŋ Gambia bee mu kenoo ti, taa Basse i ye taa studio loo jee. Taa dulaa ɲini doroŋ, i ye studio ke jee. I ye a jiibee fo murubaa le te ite wulindi la wo dulaa. I la ɲiŋ insensitivity bee mu ko, aniŋ ɲaaduŋo niŋ disrespect bee Kombo loŋ. Kombo loŋ. So i ɲaa dunta Kombo la le fo Kombo bankoo le moo jamaa ke millionnaire ti Kombo kono. Feŋ, moo jamaa le be i faŋo barakandi la jaŋ minnu maŋ bo Kombo. Kombo la bankoo waafoo le wolu bee ke millionnaire ti. So jutuneyaa maŋ soŋ, i dulaalu bee waafu le, saayiŋ dulaariŋ noŋ. I ye kuma doo fo, i ko ntolu faŋo le ye a saabu, Kombonkoolu. Ɲaadi? Kombo te, it's time Kombo ye fansuŋ political party loo. As Kombo Party. Not necessarily. Niŋ i be party londi la, i be ka a londi regional party kuu la. Ɲinnu minnu bee ka party londi, i maŋ a fo ko ntolu bota daamiŋ dammaa loŋ. Bari fo n fanaŋ ŋa kombo dindiŋolu niŋ party ka loo ɲaamiŋ, moolu ka duŋ politics kono ɲaamiŋ, i si a je i be palaasoolu soto la wo le ɲaama. Niŋ i busandita, fine. Niŋ i boyita, sanji 1, sanji 5, sanji 10, sanji 15. Doolu be ɲaameŋ na le. So niŋ wolu naata, wolu faŋo si kombo diŋolu bula. And secondly, niŋ ali be join la political party la kombo, ali katu bulukosi kenseŋo. Biriŋ ntolu dindiŋ, saateelu dammaalu, moolu dammaalu be kuyaariŋ sanji 20 niŋ feŋ. PPP niŋ NCP ko. Muŋ ne jarita wo la? Ntolu ka muŋ ne soto jee? Politicianolu niŋ ntolu ŋa buloolu kosi i ye fo i saatee siita, i ka muŋ ne soto jee? Niŋ i be UDP, tara UDP, bari a fo UDP ye ko, kombo meeta le ka moolu support kenseŋ kaŋ. Alitolu be muŋ ne niŋ land reform, ali ye muŋ ne fo jee? Kombo diŋolu, ali ye muŋ ne fo i la kuwo to? Niŋ ali be baroo la, ali baroo safee. Saaɲaŋ Gunjur musoolu, ali baroo safee. Wo ɲee sunkaŋo miŋ be jana, baroo te sii la a kono. Saaɲaŋ niŋ Gunjur bee. Wo ɲee sunkaŋo niŋ saatee tiiɲaŋo, i la saatee tiiɲaŋ. Baroo te sii la a kono, Doctor Isatou Touray te sii la a kono. I te sii la a kono. Anduŋ ɲiŋ be ke la kombo doroŋ ne. Niŋ ɲiŋ fish meal factory be Basse. Wallahi baroo be mammaŋ na le a bo jee. Haa, bari fo ali ye a kalamuta le, Gunjur musoolu le be wuli la, aniŋ Gunjur diŋolu, aniŋ kombo bee. Ŋa baroo safee ko miŋ be keeriŋ Gunjur badaa to, i miira. I maŋ ɲaŋ na Chinese olu siyandi le, i faŋo, ite be bo la jaŋ ne i taa totoo faŋo muta China. I be wo try la. Yoo, ɲiŋ nonsense o bee bi jaŋ ne, ndaa bee ka ke kombo le. Fatou, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, misaali fee, kombo. Ŋa a miira misaali fee, alitolu kombo diŋolu minnu ye a loŋ ko ali taata fo ali ye kuu suutee. Ŋa a miira ɲiŋ kummaayaata le fanaŋ, hani a tara kombo maŋ political party soto. Bari ka pressure group o soto, like, ŋa a miira nuŋ Kombo Yiriwa Kafoo be ke la pressure group o ti. Bari ɲiŋ kuwolu bee be keriŋ ne, bari activity be dooliŋ baake le. N maŋ a loŋ muŋ ne ye wo saabu. Bari anduŋ i ye kuma foloŋ fo, niŋ musoolu ye a loŋ ko i ɲanta ɲiŋ ne ke la, musoolu se beŋ noo le, moo ye lead ka petition o safee. Bituŋ n maŋ a loŋ fo ali nene ye wo miira le ka musoolu round, ka i sensitize, because ɲiŋ kene kuwo is a problem for Kombo. It's a problem. Kombo Yiriwa Kafoo hakkiloo, nte be part of Kombo Yiriwa Kafoo, nte mu i la PR le ti faŋ. Jamaa jamaa n ka meeting o ke le. I ye a plan le pour ka meeting o kumandi Kombo bee la. Haa, ɲiŋ week o faŋ kono n be executive meeting soto la quick, quick. Haa, ka a jiibee ɲiŋ pressing kuwolu minnu be keriŋ. Bari a maŋ ke ko tumandoo i buka press release le fo doo moolu buka, bari kooma la i be a kata kaŋ ne baake pour ka saatee diŋolu sensitize, pour ka Kombonkoolu bee sensitize, ka a loŋ ko n ɲanta wuli la n faŋolu la kuwo la le, i be a kaŋ ne. Wo lemu tooɲaa ti. Anduŋ, ŋa a jiibee, niŋ i naata a jiibee Yundum, similar problem le bi jee, because Yundum la kenoo miŋ bi jee, i ko reserve land loŋ. Bari all of a sudden, i fele wo kenoo taa i ye a talaa dipiteelu teema. Dipiteelu minnu ye a loŋ ko niŋ community baramata i kumboota, wolu le ɲanta i protect la. I ye a miira, is it right pour dipiteelu fanaŋ ye soŋ ka wo dinkiraa siifaalu taa ko mansakundaalu ye jee dii? Amadou, Afrika miŋ ka ke jee, wo be ke la Afrika doroŋ ne to aniŋ Gambia. Dipiteelu bi naa, i be wolu so la wandi kenoolu la ɲaadii le? Ɲiŋ ne mu Kombo faŋo problème o ti. Physical planning ka muŋ ne ke? I si, niŋ i ye ite la kenoo taa, i ko i ye n bee compensate la le. I bi naa nte la kenoo le dii la i la. Niŋ i ye nte la kenoo dii i la, ite niŋ nte ye ɲoo tara wo dulaa, wo maŋ ke moolu dammaalu teema. Moolu dammaalu le ka duŋ ɲoo la, haa. Civil servantolu duniyaa bee, i nene ye a je muntoo le to, mansakundaa ka kenoo ci ka a dii civil servant. Yoo, niŋ i be a dii la civil servantolu la, fo wolu le ye fisa kenetiyolu maariilu faŋo ti baŋ, saatee diŋolu faŋo la kenoo. Sembe te minnu la. I be civil servant o taa la miŋ ye a loŋ ko tana te a la, palaasi baa be a bulu. Fuwaari diŋo la kenoo, i ye a buusi a la, i ye a dii wo civil servant o la. I ka banku diŋolu le ɲaami ɲoo kono. Wo mu naafikiyaa le ti. Niŋ wolu naata i siita wo dulaa, i si a fo ko, ɲinnu maŋ mooyi ntolu fee, n maŋ a loŋ muŋ ne keta. Yoo, ntolu fanaŋ si a fo ko n ko i ye a je le. I ye n na kenoo taa, i taata a dii Pa Modou la. Pa Modou si a fo ko, nte jaakalita biriŋ n naata Fatou, wo le buka nte danku. Community te ke la noo kiliŋo ti. Anduŋ saayiŋ Gambia ŋa middle class society le need, moo si bo noo dulaa bee to, i ye sii dulaa bee to. Bari i ka a ke ɲaamiŋ nomu. I maŋ Kombo respect. Fo wolu bota daamiŋ, i la dulaalu te kenoo dii la i la, i bota saateelu minnu to. Because n ka miŋ fo wo lemu decentralization. Exactly. Miŋ be Kombo, wo ye tara ɲiŋ dinkiraa to. Exactly. Bari niŋ i ye a tara i buka wo kenoolu dii ka plan londi jee, pour i ye a fo i ka wolu decentralize, a be koleyaa la le. Ite bota daamiŋ, i niŋ i la koridaa, niŋ i la kenebaa, niŋ i la gaadinoo. Nte be Kombo jaŋ. I ko fo ite ye kenoo dii ite la Kombo, i ye nte taa taa, i ye a buusi nte la, i ye a dii ite la, i ye a laa ite kaŋ. Ite niŋ i yaa niŋ i la dulaalu loŋ. Wo feeyaata le. Muŋ na all the time a be ke la Kombo ti wo Sallah jee, wo Sukuta? Ɲinnu physical planning, ɲinnu be kuruyaa la ɲiŋ wuloolu kono. Haa, bari saatee diŋolu fanaŋ be a kaŋ ne de. A maŋ ke ko ɲaamee je de. Wo, haa. N lafita naa la jee le, because niŋ i naata a jiibee faŋ, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a succeed na jaŋ, i si a loŋ ko moo bi jee le miŋ ye a loŋ ko a be n kono le, bari a daa bi jee. Because niŋ i naata a jiibee fanaŋ, moolu fanaŋ ka wo buloo tiliŋ ko kombodiŋolu faŋo le be i la landsoolu waafi kaŋ. And niŋ i naata a jiibee, kombodiŋolu le fanaŋ ka connive with physical plan puru ka ɲiŋ kuwo le ke. You know, from Yaya Jammeh la waatoo la, anduŋ ɲiŋ kuu kiliŋo le be continue la. Haa. Fo ite i shockta le ka a je ko hani bii Land Commission maŋ i la dookuwo ke hani bii? Land Commission hani bii, nte maŋ a loŋ wolu faŋo be muŋ ne to. Muŋ ne i ye report le dii lately ko i be miŋ ne to. So ɲiŋ Land Commission duuta le de, because kuruyaa miŋ ka tara lands kono a siyaata le. Niŋ mansakundaa ko i be tooɲaa londi la Lands Commission, i be jamaa baa le tuloo buŋ na. Anduŋ ate be ke la i faŋo la koridaa le kono. Physical planning na kuruyaa meeta ɲinnu dulaa le. Saayiŋ i ka muŋ ne ke? Biriŋ i ye a loŋ moolu maŋ i too diyaa jee, i ka dende kaabiiloo dindiŋ kuruŋolu fanaŋ na jee le. Moo kuruŋo faŋo be Salaji, kaabiila diŋo loŋ. Wo alkaalimaa le be wo dulaa to. Physical planning faŋo paramilitary le ka wo garder. Ɲininkaa la jee le fo Salaji ye alkaaloo soto le baŋ? Oh, Salaji, ŋa miŋ remember, Salaji la, Sukuta la luntaŋolu le mu Salaji ti. Ka taa wo Mariama Kunda, m maŋ a loŋ Demba ɲaadiwolu. Bari butuŋ m maŋ a loŋ fo Salaji faŋo, haa, Demba too bi jee le, butuŋ fo faŋo Salaji la alkaaloo. Doo le nene ka a fo n ye Salaji la alkaaloo, n ko a ye hani Salaji was part of Sukuta. So ite la fansoŋ alkaaloo. Na kirasi baŋo na a condescending na jutu na jiibee. Ntolu la jaŋ niŋ i ko Brikama, i ye a loŋ i ka a fo le Brikama Jidda. Haa, Jidda. Brikama, dulaalu to. Brikama Jidda, ka taa Brikama Kaba Fita, Brikama, haa. Sabiji wo ti jee. I ka Neema Suu le moyi. Mawunde Kunda wolu, i ka wolu le kili Neema Suu la. Paradise View wolu, Brusubi wolu. Wolu bee mu Sabiji. Hani niŋ i naata a jiibee Jidda, wo mu Sumakundankoolu la kunkoolu le ti. Yoo, niŋ i naata temma faŋo jiibee Jamisa, wo fanaŋ mu doolu la kunkoo ti. I ye taa Jalambaŋ jiibee, wo fanaŋ mu doolu la kunkoo ti, so a keta teŋ ne. I ye a loŋ niŋ miŋ ka naa, i ka a fo le n ka taa Brikama Jamisa. N ka taa Brikama Jamisa. Haa, Sabiji wo buka fo kotenke. Sukuta buka fo. Brusubi loŋ, n ka taa Brusubi loŋ mu. Ɲiŋ Bakoteh layout la niŋ ɲiŋ housing estate jurumoolu bee. Pa Modou, i miira. Fuwar community. Housing estate jelu le bi jee? Wolu naata muŋ ne fee wo community kono? Ite te duŋ na wolu kono. Ite koridaa afford la noo wolu kono. Ite dookuu dii la i la jee. I ye a buusi community minnu la, ite wolu la moolu taa la dookuwo la. Wolu ka jelu le soto wo housing estate wolu to? Muŋ na na mansakundaa be naafikiyaa ke la community niŋ wolu teema? Niŋ ite millionaire ti, i naata lafita housing estate wolu. Sabiji be a fo la i la ko welcome. Welcome. Bari a ka ɲanta jamaalu la bankoo fee, i niŋ wolu le be a negotiate la. Bankoo ka saŋ miŋ na, i ye a saŋ wolu bulu wo la. I ye a saŋ wolu bulu wo la. Itolu si i la bankoo nafaa je. Ite fanaŋ si i la business o continuer. Niŋ i ye moo hire wo, i maŋ moo hire wo. Private business o le mu, maanoo le mu, i ye i la kodoo le bo. Bari government ka muŋ ne ke? Niŋ i ko naata i ko community ye ntolu mu, n jita ɲiŋ taa reserve le. I ye naa i ye a waafi ite ye a Pa Modou multi-millionaire, i ye a je le. Community ye a bula, i bututu wolu te wo soto la jee. Itolu dammaalu niŋ wolu ye taa fo. Wolu ye kodoo dii i la. I bee mu banku waafulaalu le ti. Ntolu ŋa proof soto a bee la cew. Ministry of Lands wo, physical planning wo, a bee criminal. Wolu mu raw real estate agent olu le ti. I ka ɲiŋ doolu koɲe le kaatu mansakundaa authority le be itolu bulu. I ka wo mansakundaa la stampo le use. Bari wolu maŋ tara feŋ na jee fo ka community lu naafikiyaa, ka community lu rob. So niŋ i ye nte la bankoo taa, i ko real estate housing. Nte maŋ naa karambuŋ je jee, n maŋ marsee je jee, n maŋ lopitaani je jee. Ŋa a dii Pa Modou la millionaire, wo ye housing estate loo jee, wo ye ke billionaire ti. Kombo la bankoo kaŋ, i ye bankoo taa minnu bulu bututi ti jee, i te dookuu dii la i la. I ɲaa maŋ maa fo i ye duŋ wo real estate olu kono, n ko i te a afford la noo. Wolu si naa je, lopitaanoo faŋo niŋ i maŋ i miira Sukuta la. Moo jelu le be Sukuta? A siyaata. Lopitaan, niŋ ŋa a fo, a lopitaanoo bo ko le ko i be village le. Lopitaani diŋ, niŋ i taata jee paracetamol. Ŋa la police station fanaŋ jiibee, i ka a munta kantiŋo fula, bitikoo. Nte ne, biriŋ nte naa, i ka tambi wolu la le faŋo i buka i je. I ka tambi wolu la le faŋo i buka i je. They are insensitive to the community. I maŋ care. Housing estate luulu. Ɲiŋ Paradise View, Paradise Estate, wolu bee be moolu la Salaji kunkoolu le kono. Niŋ mansakundaa lafita i ye loo jee, salaam. Bari community be muŋ ne soto la jee? Minnu taa mu wo bankoo ti, wolu be muŋ ne soto la jee? So muŋ ne ka ke itolu la corporate social responsibility ɲiŋ ti, wo social, biriŋ i ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kenoolu taa, housing estate. Corporate social responsibility. So niŋ ite wo, niŋ. I ye a je le baŋ, tannu ye a moyi. I ko real estate kaari ye ɲiŋ ne loo. Wolu niŋ Niŋ wolu faŋo niŋ jutu nayaa miŋ ka tara looriŋ wo dulaa to dantaa la. Pour futunkoolu la kenoolu juubee. Bii hayi naŋ wolu ye danka i la wo buŋolu, hayi naŋ doolu kenseŋmaalu le be looriŋ jee. I ɲanta wolu bee murundi la burufutunkoolu la le, i ye minnu la kenoo taa, i ye wolu joo market value. Moolu bi naa, i be ke la moolu taa millionnaire ti Kombo la bankoo kaŋ. Kombo diŋolu minnu taa mu bankoo ti, burey wolu buka wo soto. Kaatu bii naata, ite nte la real, ite nte la bankoo saŋ miliyoŋ 10. I ye a taa, i ye i la fenkoo ke. Yoo, niŋ ŋa wo miliyoŋ 10-o, ɲaami, ŋa a fayi, i si a fo n ye Fatou Jaw, ite fulisita le. Bari a ɲanta ke la ɲaamiŋ, a keta wo le ɲaama. Nte naata le ŋa n na housing estate-o loo, ŋa bankoo le saŋ. Bari ɲiŋ naafiki, real, physical planning lands, i ka naa le duŋ teema. Itolu le ka tara ko moolu niŋ wolu teema, i ka a fo ntolu le reserve. So i ka ɲiŋ wuliyaa reserve miŋ bee fo, reserve land, reserve land. No, i buka a ke reserve land ti. Niŋ i ye a ke reserve land ti, hayi naŋ. Saayiŋ ɲiŋ Salaji Kenebaa to ɲiŋ siloo kaŋ. I ye dulaa baa le taa i ko lopitaanoo. I ko, ok, moolu bee be kontaaniriŋ, bari ali ŋa jaŋ bula, i ko polisoo le ka naa niŋ lopitaanoo. Hani i ye a waafu. Bii, niŋ i lafita ŋa i samba fo jee ŋa i londaa kuntu. I ye a waafu businessman fula le, i ye a fo private people le mu i fula. I ye a dii wolu, anduŋ nte ŋa neema wolu so wo la. A kodoo ɲiŋ tata mintolu to. Anduŋ wolu te wo ke la lopitaani. Ite maŋ a ke reserve ti, i maŋ a ke lopitaani ti, i maŋ a ke marché ti. Hayi niŋ i ko Salaji police station o le loo. Domandiŋ 1 hectare i ye wo le taa. Niŋ i taata jee next year, i be wo police station diŋolu tara jee, i ye a tara i ye wo hectare bee waafu. I ɲoŋ naafikoolu, ɲiŋ physical planning ɲoŋ moo kuruŋolu. Anduŋ miŋ naata jaakaloo warandi, itolu fanaŋ faŋ ka naa kenoolu soto wo dulaa to. I buka naa ŋooma i ka i la buŋolu loo jee. Oui, dantaa la. Ntolu wo, i ye a loŋ, nuŋ ntolu mu naakutoolu le ti. Bari Sabiji fondinkeelu si i samba noo le, moo wo moo la koridaa be wo dulaa. Biriŋ petroleum official, fenkoolu, i la directorlu, physical planning faŋolu taalu, i kiliŋ ka dulaa 10 soto jee le. I ye buŋ jambaa loo dulaa to, i ye dulaa doolu waafu waafu, i ye moo doolu sonsoŋ. A bee malibali. Buba Saɲaŋ, Essa Kamara. Hani nte miŋ faŋo bota, m maŋ i loŋ. Bari i too, niŋ i be Sabiji kono fo a ye ke donkililaa ti jee, fo i ye i loŋ. Keba Ceesay, i ɲoŋ moo kuruŋolu maŋ tara ke la. I ye miŋ fake issue minnu bee ke wo dulaa, m be a bee lokku lokku la le fo ŋa a funtindi. I la horomantaŋyaa Kombonkoolu kaŋ. Bari nte ka a fo le ko, ŋa loo fo minister ye. N taata meet le n niŋ Kebaalu taata. N ko a ye ko bii, niŋ a tara ɲiŋ mu Basse Kebaalu le ti. Numuyaalu Kebaalu. N ko a ye ko i be horoma la le faŋo. N ko a ye ko ite mu lands minister ti, patience soŋo i maŋ a soto. Niŋ ite mu doo ti i ɲanta jeans le duŋ na. I ko Sabijinkoolu ye a loŋ ŋa taa ali ka miŋ kumboo ɲiŋ dulaa. Kaatu n na moolu ko i jita lopitaanoo le ke jee, muna i mu ntolu le boyi. I faŋo i taa ye jeli jee, n ko a ye bari i fele siiriŋ ɲiŋ office o kono i be siiriŋ. I maŋ care because i maŋ bo jaŋ. Niŋ i ye ɲiŋ ke Basse le, tannu niŋ Sarakule Kebaalu bee ye ɲoo kindi kindi. I ye sii duuma, i ye a fo i be ɲiŋ kuwo nooma le. But they are not sensitive to Kombo la kuu. Kombo, they don't even care. I ka Kombo je na bankoo le mu, na karte. I la kodi di, bari ko Kombonkoo, waraŋ Kombonkoolu ye muŋ ne feel. I maŋ care, so a tuta Kombonkoolu le bulu ka a tandi le ko, ntolu le ka ali sindi. Elections maŋ sii. Feŋ wo feŋ Kombo dimi, ali ŋa Barrow safe baŋ. Ŋa a tandi Barrow la. Niŋ a maŋ a ke, ŋa busa a kaŋ fo tooɲaa ye fete. Moo wo moo naata the same. Wo niŋ ali te ali faŋo loo la as political party la. Anduŋ niŋ ali loota political party, ali be loo la Gambia bee le. But it's high time Kombonkoolu fanaŋ ye a nii, ye duŋ politiko kono ɲaameŋ. Because niŋ n taata ate ye a bii, i ko n ye ko m be ite le yaa paamoo to. I ko n ye ko haa, ali a fayi n ye, niŋ n siita m be ɲiŋ ne dii la. Niŋ n siita i maŋ a ke, m be muŋ ne noo la i la? I mansamaa be kabaririŋ jee niŋ i la semboo. I ye nte kuu noo la i la. Bari i faŋolu ye a try ye, Kombo diŋolu ye funti. Kombo be warariŋ ɲaameŋ, karanaalu te baŋ na jee. I saatee diŋolu, saatee wo saatee moolu funtindi baŋ i jikidaalu. Ŋa Kombo diŋo fanaŋ londi. Ŋa a jiibee fo moolu fanaŋ be a bula la normal. Bolonkononkoolu ka n tooɲee miŋ na, i ko m buka soŋ karaŋo la. Haa, i ko m maŋ, Kombonkoolu. Haa. I ko m buka soŋ karaŋo la. I ko m maŋ karaŋ, m maŋ baraka. Bari a maŋ ke, wo maŋ ke balaŋo ti, kunimbaliyaa loŋ. I ye a loŋ Gambia biriŋ a loota foloo independence, a ko wolu le mu karannaalu ti Banjul. Suruwaalu naata wolu ye seyinkaŋ, wolu fanaŋ keta karannaalu ti. Bolonkononkoolu naata wolu ye seyinkaŋ, wolu fanaŋ keta karannaalu ti. But because wolu fanaŋ palaasi tiyolu le be i bulu jee. Biriŋ first governor Singhateh wolu, PPP la mansakundaa keebaalu, i bee mu bolonkononkoolu le ti. Wolu fanaŋ naata karaŋo nafaa je ke. So Kombonkoolu tuta kooma le. Bari Kombo karannaa te baŋ na. Kombo intellectual wolu faŋo buka lafi politiki kuu la. Niŋ i ko politiko, wolu ka i faŋo fayi laaraŋo le koto. So a jiibee saatee wo saatee ka moolu minnu too moyi jee, i buka i la karannaalu too moyi. Niŋ i be a fo la Brikama bii jamaa loŋ. Pa Modou Bojang nomu, Sirif Bojang, Standard, Watson Gambia. No, ite ye miŋ taa, karannaa te wo cika la. Kombo karannaa bee ka a faŋo fayi laaraŋo le koto. So m be wo jutunnayaa le kono bii. Bari n karanta m maŋ karaŋ, karannaa dantaŋolu minnu be m bulu, wolu ye funti baŋ. Political party ye loo baŋ. Ŋa a jiibee fo ɲinnu fanaŋ be a bula la ntolu nooma le baŋ. Ntolu si tulu moo kiliŋolu nomo sanji 15, nte faa ye, n faa, biriŋ Fooɲi fo Saabiji, fo Sukuta. M be buloolu kosi la partilu nooma, m be kuyaa la sanji 30. Wo le ne i ka a miira m maŋ baraka. Anduŋ niŋ i naata a jiibee fanaŋ, miŋ ye ɲiŋ balafaa wara, i ka kenoolu taa, anduŋ we talking about housing estate, miŋ ye a loŋ ko, ŋa a moyi jaŋ ne Yaya Jammeh la waatoo, Operation House the Nation. Then Barrow wo maŋ ɲaŋ na ke la kumpa ti because ate be kenoolu le kono, wo le mu a la dookuwo ti. So niŋ n ko ŋa moolu house, ŋa a miira a ɲanta ke la fuwaaroolu le ti. Wallahi. Minnu ye a loŋ ko misaali fee, i maŋ tara dulaalu soto, walla i la ko, i ye buŋolu loo i ye. Daamiŋ ye a loŋ ko i si tara jee ka a domondi, hani a si ke noo council house aniŋ kuu koteŋ. Bari talaari wo talaari keta, i ye permanent secretary niyo bondi, i ye ɲiŋ doŋ niyo bondi, i ye minister niyo bondi, i ye bee niyolu bondi. Bari n faŋ ŋa ɲiŋ moyi social fenkenkoo la physical plan. Ko niŋ i ye demarcationoo ke daa wo daa, i ka itolu so le. Jumaa le ka i so, jumaa le taa mu wo? I faŋolu le ka a dii i faŋolu la. I faŋolu le ka a bee suuɲaa. Because i ye ɲiŋ ne fo ne ko niŋ demarcationoo keta daa wo daa, i ka itolu fanaŋ so feŋolu la wo dulaa to. Haa, so bituŋ saatee wo saatee niŋ demarcation sotota, i ye itolu so. Haa, koridaa 10, 15 be i bulu le, i faŋolu ka ɲapi miŋ kaŋ, i ka miŋ, saayiŋ i miira, n ɲanta jiki la mansakundaa miŋ na. Ko wolu le ɲanta fuwaaroolu cikandi la. Wolu le faŋolu be fuwaaroolu barama kaŋ. Sukuta community be wo le kono. Salaji be wo le kono. Sanyang be wo le kono. A bere biilaalu wo. Gunjur be wo le kono. Wo feeyaata le. Social Security and Housing. Way. Ɲiŋ maŋ a fo a be wo le régler la Manjaŋ, i bee meeɲaa loŋ a kaŋ. Moolu ka tax joo, keebaa baalu, niŋ i retire-ta, i jita muŋ ne dii la, 300. I dammaalu ye ɲoo donta kodoo le, i bi taa Makka, i be buŋ baalu loo la. I be fuwaaroolu puusi la doroŋ, i be fuwaaroolu busa la doroŋ. Wo ɲanta le, mansakundaa ɲanta le i ye sensitive fuwaaroolu la haajoolu la. I ɲanta i ye hakkiloolu tu la community, ntolu be community le maakoyi la ɲaameŋ. Salaji be ɲaameŋ, naafikiyaa doroŋ i be wo le la jee. Kaatu niŋ ite be mansakundaa dookuwo la i ye naa, i ye nte la kene baa taa i ye a dii i la. Komi ŋa miŋ fo. Ite be a fo la nte wo naata jaŋ ne, bari ɲinnu bi ka nte danko. Ntolu be a fo la ko i ye a je le, i ye a la kenoo taa i ye a dii ɲiŋ ne la. Wo le tu fuujariŋ ɲoo kamma. A buka community siyo diyandi. Mansakundaa miŋ ɲanta siyo levelundi la, i ye siyo harmonize, wolu le faŋo lafita moolu ye itolu la interest kaŋ. Because i ka a bee le waafu. Musa Drammeh ka a tuloo te wo le moyi la, bari i bee mu waafirilaalu le ti. Lands Ministry, physical planning wo, a bee moo kuruŋ. Because ŋa a miira Musa ɲanta focus la daamiŋ baake, wo le mu ka a jiibee a be land reform fenke la ɲaadiŋ rather than sell it. Because saayiŋ ka land taa ka a dii moolu la teŋ, a tara kuwo bee be jakasiriŋ ɲoo kono. Wo ŋa a miira wo is a misplaced priority. Exactly. Haa, that is a maŋ bo kombo. Comme, niŋ i ye a loŋ niŋ Minister of Lands mu kombonkoo ti. Ŋa a miira a maŋ understand, nte la miiroo. A maŋ understand, a maŋ pare ka understand. Nte naa siita le ŋa miŋ sobi ɲiŋ lands kuwo la. Kombo la land kuwo complicate le fanaŋ. N kana a miira ko a fanaŋ kutayaa, a fanaŋ mu moo kutoo le ti. A fanaŋ bi naa la teŋ, biriŋ wo PPP jamaanoo, Yaya Jammeh moo bee le bota a kono ɲoo la. Haa, bari niŋ moo naata, niŋ a ŋaniyo niŋ a la dedication mu ka kuwo fix, i ka a suutee a bala le. A ka tara siiriŋ ne niŋ problem miŋ naata, a ye ɲinnu koolaa, a ko i ye muntoo le mu, i ko a ye jaŋ ne mu blue ti, jaŋ ne mu red ti, ŋa a dii ɲiŋ doolu la le, ɲiŋ doolu le maŋ a soto. A banta. Lands minister, miŋ be complicating ko lands, a maŋ kayaka loŋ. Bari niŋ numuyel land loŋ, waraŋ Gariwol, fo Gariwol loŋ, fo numuyel loŋ, fo Gambi Sara loŋ. A la keebaalu wulita, i ɲaa maŋ maafaŋ. Nte la ɲiŋ Basse taa. Marché janita, ŋa marché janita n ɲaa la Basse. Bari n ko, saayiŋ mansakundaa ye chance soto le. Kenoo te baŋ na Basse. I si marché baa loo pour i ye sila baalu soto, marché ɲiimaa. Bari i ye a loŋ miŋ jita ke problemoo ti. I ɲaa maŋ maa, Fuloolu be a fo la a te wutu la n na jaŋ, Mandinkoolu be a fo la a te wutu la jaŋ, Sarahuloolu be a fo la a bi naa la n na jaŋ ne to, ɲiŋ doolu be a fo la niŋ a wututa jaŋ a te taa jaŋ. Haa. I be wo le ke la fo i ye ɲoo faa jee. Nduŋ ŋa ɲaa maŋ maa, wolu ye miŋ fo a ye tambi wo la. Musa Drammeh maŋ bo Kombo, a be siiriŋ Kombo le. Anduŋ a musoo, a la musoo ye kenoolu soto Kombo le, a diŋolu. Moo wo moo be ate bala a ye kenoo soto le. Haa. Wo maŋ taa ke la kumfanonte ti ka wo loŋ faŋ. Wolu bee ye wo soto le. Kombo jaŋ. Miŋ, before Musa Drammeh, jamaa be jee, fo Lamin Dibba loŋ. Lamin Dibba le. The same. N ko wolu ka a fo le, haa, Kombo la ɲiŋ land, i ye a ke lands minister le ti. Haa, pour i ye wo problemoo koleyaata ɲaa wo ɲaa, a tandi n na ko n be a kata kaŋ ne. N fanaŋ ŋa kuu jamaa tara dundiŋ ɲoo kono. Niŋ i te a noo la i ye bo jee. Niŋ i te a noo la i ye bo jee. Bari i maŋ lafi le faŋo ka Kombo la problemoo moyi tuloolu la. They are so insensitive to it. I was shocked. But despite all this, Fatou Jaw Manneh, Kombo le foloo ka ke, itelu le foloo ka ɲoo organize. A tara presidentolu minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta i la problemolu solve la, bari i si taa jee ko i taata courtesy call le la, i taata duwaa le, i taata muta faa le ti, i taata i la loyalty le tandi a la. Ŋa a fo jaŋ ne, nene ŋa a fo jaŋ ne, wo ka a saabu le ɲaatonkoo ka juta ali la de. Baake faŋ. Haa. Wo te muta la feŋ ti. Haa. Kombonkoo le be wo ɲaama. Komi ŋa miŋ fo, sanji 50, Kombo mu foloo wolu le ti. I dalita ka buloo le raw raw ɲiŋ mansakeelu nooma, biriŋ Jawara la time. Luŋ kiliŋ ko n faa ye ko, ntolu ka muŋ ne bula Jawara nooma? Ntolu fele n jiita, nte maŋ dookuu soto. Haa. I niŋ moo ka tara class kiliŋ ne, i jii, i ye scholarship jawoo dii a la, a ye taa a ye karaŋ, a ye naa, ite maŋ wutu, ite maŋ kombo jana, i ka a fo Novotel dookuwo faŋo soto foloo. Alitolu be ɲiŋ bulu kosoo le nooma. I ka jamma, ɲiŋ mansalu ka muŋ ne ke Kombo ye? Niŋ i maŋ palaasoo dii Pa Modou la. But at least, Brikama niŋ i ye scholarship 100 kii naŋ jaŋ, n be a fo la le, ahaa, i ko de i naata n na dindiŋ kende 100 bi taa karaŋo la, i ye scholarship 40 dii i la. O hani 10. I nene ye a moyi Kombo dulaalu to. Kombo diŋo kendoo karanta daa wo daa, i ye ɲiŋ palaasi tiyolu moyi daa wo daa, i faŋo la hosulu i dammaalu ye ɲoo maakoyi. I buka mansakundaa la scholarship je. Sako position o. I ka a bee talantalaŋ ɲoo kooma. Niŋ election siita i ye i ɲuŋ Kombo la. Ntolu ŋa ɲoo buŋ, ŋa ɲoo faa. Kaabiiloolu ye muroolu soo, ŋa ɲoo korite, ŋa kuyaa baalu muta, n te diyaamu la. Kombo la politikoo ɲanta faliŋ na le. PPP wo, UDP wo, NPP wo, moo wo moo be, ali n ka ka soŋ ka wandi patii kuu la. Moolu la patii kuu ka ka n dammaalu waalindi. Anduŋ niŋ election o siita, ŋa a sobi patii miŋ be loo la n ye, ali bee ye denkaŋ kiliŋ, ali ye a dii wo la. Hani i la wuloo i kana a boyi patii doo ye. Naŋ maakoyi ŋa baraka, a jarita le ali dammaalu ye ɲoo soo muroo la. So wo le la ɲinnu bee ka a bara Kombonkoolu fuuta le, because n ka fuumaaɲaa doroŋ ne tandi. Niŋ miŋ maŋ lamoyi, wallahi politikoo ali bee ye register. Niŋ a sobita ko mansa miŋ maŋ tara lamoyi la, ali ye a funtindi jee. Niŋ Barrow le mu, ali ye a funtindi. Niŋ moo doo le mu, ali ye a funtindi. Bari Barrow le be siiriŋ saayiŋ. Ali be i la ataaya hurubu. Nte fanaŋ ŋa domandiŋ ne ke jaŋ. Yes, n na hata, bisimilahi. Ali maŋ Fatou Jaw Manneh so hataaya la. Butu, nte niŋ na ataaya naata de, yandi musundi de. Lunta ɲamaa bi jaŋ, n buka haaɲi ka hataaya dii i la, bari m maŋ a loŋ Fatou Jaw Manneh. Corona, i ye a loŋ, fo ŋa social distancing niŋ ŋa n hakkiloo tu baake. Bisimilahi. Health wise. So, Fatou Jaw Manneh, i na famille loŋ ne. Salaji la ɲiŋ problème o, munna nene taata court le baŋ? Ali Sukuta as a community, ali nene ɲiŋ problème o samba court le baŋ? Not as a community, n be wo le try kaŋ ka a juubee. N jita lawyer taa le ka a juubee as a community. A maŋ ke ko mansakundaa doroŋ ne faultita jee de. Saatee diŋolu fanaŋ ye kuu jamaa le ke jee. Bari pour n si a loŋ. Lance Musa Drammeh niŋ a la moolu fraud, i be fraud miŋ na jee n si a loŋ. Ntolu fanaŋ taalu be fraud miŋ na jee n si a loŋ. A si koyi ɲoo bee teema. Bari n fanaŋ si a tandi mansakundaa la ko niŋ i ɲapita doo kaŋ, i maŋ ɲaŋ na ɲapi la wo kaŋ. Anduŋ munnu faŋ mu naafikiyaa ti, i ye a bo doo bulu, i ye taa a dii a baadiŋo la. A baadiŋo la. I ka muŋ ne ke wo to? Bari ŋa a miira fanaŋ bee, moo bee ɲanta ke la kiliŋ ti le. Niŋ i ye a bondi ɲiŋ bulu, i ko i be a dii la ɲiŋ ne ye balaŋ. Haa, bari wo le ka koleyaa. I buka a loŋ. Haa, i buka a loŋ. I buka a loŋ. Ite ka a miira reserve, i ka a fo i le ko ŋa jaŋ ne reserve ŋa fenke. Niŋ i taata wo to, i ye moo fula saba tara wo to, i ye i baadiŋo tara wo to, i ye a tara Sarakuloo ye wo saŋ ne, i ye a tara Badibunkoo ye a saŋ ne, i ye a tara moo doo ye a saŋ ne. N buka miŋ faham, niŋ i ko reserve, i ka reserve jumaa le pour ka naa a dii moo doolu la or what? I ye a loŋ niŋ mansakundaa ko reserve. Haa. Ŋa a miira a ɲanta reserve la le pour mansakundaa la kuwolu. Haa. Karambuŋolu. Haa. Nema Suu Haina, i ko i jita Adamu ke karambuŋ baalu ti. I ye wolu waafu le, wolu fanaŋ ye a waafu, waafu. Waafu, waafu. Because i maŋ laa kaatu i ye a loŋ ne fraud le bi jee. Ɲiŋ problème o le be Bakau. Waa. Ɲiŋ problème kiliŋo le bi jaŋ. Haa. Because niŋ i naata a jiibee hani n na Brikama jaŋ, i si a fo i ko keneŋ ti jaŋ. Haa. Pour i lafita lopitaani baa loo la. Bari Kabafita layout i ye jee ke reserve land ne ti. Bii niŋ i taata jee a bee be faariŋ ne, hani project kiliŋ ti jee, a bee mu kordaalu le ti. I maŋ keya. A bee mu kordaalu le ti. Lopitaanoolu ti naa. I hadumeta le fo i te wo noo la. Niŋ i ko ŋa jaŋ muta lopitaanoo le ye, i ka wo fo le doroŋ pour ka locals bayaa bala, community ɲiŋ ye jenke jee. Niŋ i jenketa jee, i faŋolu ye naa faraŋ faraŋ. Kebaa Ceesay Haina, Jaarakundankoolu la kenoo Sukuta. A ye a waafu over 2 million, n be a kuwo nooma le de. Haa. Miŋ taata a ka a jita clinic o le, private pharmacy le ke jee. A ka ate over 2 million joo le. So ŋa kuwo samba Musa Drammeh la, a find out baŋ. Jumaa le, wo santa ɲaadi? Wo karanta Sukuta le faŋo. Bari a bi jee banku faroo le, i be faariŋ Sabiji la wuloo kono teŋ, bari saayiŋ i ka taa dende Sabiji dindiŋolu faŋolu le la. Anduŋ wolu fanaŋ ka a fo le ko, ŋa jaŋ waafu, maŋ a waafu, mansakundaa jita a waafu koto le. Haa, niŋ i ye a la kenoo bee waafu, for example, ite faa niŋ a la brother niŋ a la kenoo bee ye waafu. Domandiŋo miŋ tuta i bulu, ko ite fanaŋ be a fo la le batu ŋa ɲiŋ pakati. Mansakundaa le jita i ye taa kodoo, i ye taa waafu. Janniŋ i ye a cika n koto, batu n fanaŋ ŋa a waafu, i ye a waafu, i ye i ɲaa kaasi. Bisimilahi. Fajjaw, ɲiŋ kuwo miŋ bee be keriŋ Kombo, niŋ i naata a jiibee, Gunjur, problème o bi jee le, bayiri itolu ye court order faŋo soto le i la kenoo la. Bari a maŋ enforce fo a ye a saabu moo faata jee. Yoo, niŋ i bota wo to, i taata Bakau, ɲiŋ kene kuu kiliŋo le bi jee, bayiri Bakawunkoolu la kenoo, i ye Banjulunkoolu compensate wo la, bari Bakawunkoolu i maŋ feŋ dii wolu la. So, niŋ i bota wo to, i naata Yundum, similarly, wo le bi jee. Bayiri Yundum fanaŋ na wo kenoolu to, i ko i ye a landi le pour reserve land, miŋ be army camp bala, bari i ye doo dii député la. Ŋa a miira jula kee fanaŋ ye doo soto jee le, aniŋ dinkiraa koteŋolu. So, ɲiŋ kene kuwolu be keriŋ ne, i ye a miira ntolu, Kombo m be muŋ ne ke la noo puru ka ɲinnu taa ka i bee murundi naŋ i ɲaama, i be nuŋ ɲaamiŋ. I ye a miira wo be noo la le? A be noo la le, m bee le be deŋ na kaŋ na. Kaatu saayiŋ i ka miŋ fo moo ye, ali i tara i ye ali looroo ke, niŋ i taata n na ɲiŋ wuloolu kono, a bee mu bunjaŋ baalu le ti. Bii loo la teŋ. Salaji, ŋa a moyi dookuwo miŋ bi jee danta a la. I ko i ye le ko i ka naa le. Salaji physical planning ye fenkoolu le faŋo soto jee, minnu ka bulokoolu dadaa. Niŋ i ko reserve lom, i be bulokoolu le dadaa la, i ye taa wo dulaalu fence. Niŋ ite naata i ye wo tara fence, i be a fo la i ye jaŋ ke kuu. Bari niŋ i ko i ka marché le loo jee, physical plan na dookuwo maŋ ke marché loo ti. Itelu be jee identify la le, GAMWORKS le ɲanta naa la, regulatory body, wallahi. Physical. Wo le naa, wo le, bari niŋ itelu faŋo ye bulok dadaalaalu soto jee. Bari ɲiŋ complainolu miŋ bee be keriŋ, Fatou Jawo, i ye a miira ŋa dulaa soto le ɲaŋ, ntolu Gambiyankoolu ka complain daamiŋ, walla ntolu Gambiyankoolu ka wuuri daamiŋ, niŋ n wuurita, i ye n na wuuroo moyi, i ye tooɲaa faasaa. I ye a miira wo be jaŋ? Wo buka ke noo Gambia. Gambia naafikoo siyaata, tooɲaa foo maŋ soto. Bari i ye a loŋ banku kuwo complicate le. Minnu ɲanta tooɲaa fo la, inna lillahi, wolu le faŋo mu a banku ɲapinkaŋ ti. Niŋ i ye wo nooma, miŋ ɲanta ite maakoyi la, niŋ ŋa ko Pa Modou le ɲanta ɲiŋ banku kuwo, niŋ i ye a nooma, Pa Modou faŋo niŋ a la entourage be kooma. I lafita housing estate olu la. I be real estate nooma, i be kuwo bee nooma. Wolu wo maakoyiroo be tariyaa la le. Anduŋ i ka minnu bee bula Kombo bankoo ko diyaamoolu la, they are not sensitive to Kombo la plight. Nte ŋa miŋ suutee, i maŋ keyaa. Kaatu niŋ ite be Brikama, niŋ ite be Brikama jaŋ, nte be Brikama. I kuriyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye Faala bankoo bee waafu, ite nte faataa waafu la, i ye ɲiŋ doo faataa waafu. A te ke la kiyaŋ niŋ badibuŋ. So i ye ɲiŋ banku waafoo, niŋ i ye a je a ka dii i daa kono jee, i be toɲa toɲa la Kombo kono. I faalu maŋ bo jaŋ, jaŋ maŋ ke i la dulaa ti. Haa, kaatu niŋ i la dulaa loŋ, i ye a loŋ i te wo ke la ɲoo la. Bari i maŋ balafaa soto, i maŋ a je niŋ i ye n kuŋo seŋ ɲoo la, i ka taa sii le, puru moolu si a fo ko i dammaalu le be ɲoo la. A tara itolu le dammaalu ye n dundi ɲoo la. Bari Kombo bee si naa le together. Doolu tambita sanji 20, 30 ti, jamaa baa catch la noo. Bari ŋa a jiibee niŋ i be n compensate la, i ka n compensate clear ŋo ti. Doo bi jee ka a fo compensate. I ye n na kenoo taa. I maŋ feŋ loo jee faŋo, doolu taa be wo le ɲaama. Haa, i ye wo seyindi wo la. Muŋ ne ka compensate wo to? I ye moo la kenoo taa. I ko i taa ke marché ti, i maŋ marché ke jee. I naa be taa kiitiyo la. I be taa wo compensate la ɲiŋ doo la kenoo la muŋ ne la? I taa la wo kenoo tu la a bulu baŋ? So ɲiŋ wuliyaa bee, a niŋ a naafikiyaa bee, a be fisi, Kombonkoolu ka maakoyi i maŋ karaŋ. M bee ŋa deŋ ɲoo la. Gunjur loŋ wo. Niŋ i maŋ n lamoyi, ali ŋa n na karte kesoo taa. Haa. N na bankoo loŋ mu n na karte kesoo. Niŋ i ye bankoo buusi i la, bari i si feŋo bee buusi i la, but i la independence, aniŋ i la karte kesoo, ite fanaŋ ɲanta wo joloŋ na daamiŋ, wo ɲanta koyi la i la le bii jamaanoo. These people are not sensitive. I maŋ moo respect faŋ. I la karte dii n na doroŋ ŋa tambi. Niŋ i tambita i sii i ye ɲina ali la. I maŋ ali horoma deep down, you can tell. If you are sophisticated, i si a bondi noo. Wo lemu tooɲaa ti. Bituŋ baadiŋolu ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko ɲiŋ ne miŋ be keriŋ ti, n niŋ miŋ be studio kono jaŋ, wo le mu Fatou Jaw Manneh ti, Sukutanko, ɲiŋ temboo to ali ye a moyi m be miŋ kacaa kaŋ, wo le mu ɲiŋ kene kuu ɲoo saboo ti. Bari ŋa ɲininkaaroo miŋ ke Fatou, wo le mu ɲiŋ ti ko, kene kuu ɲoo saboo le be keriŋ baŋ, fo kene ɲapinkaŋo le be keriŋ? Ali be, kaatu ɲiŋ ɲoo saboo le, wo mu dispute le ti. Saayiŋ m maŋ a loŋ fo ali la ɲiŋ mu kene kuu ɲoo saboo, aniŋ moo le be ɲoo saba kaŋ kenoo la, walla fo ɲapinkaŋo le be ali kaŋ? Ɲapinkaŋo, wo le be n kaŋ. Niŋ kene ɲoo saboo mu dispute, wo be tara la n dammaalu le teema. M maŋ sii wo to foloo. Ɲapinkaŋo miŋ be n kaŋ, n be wo problemoo le kono. So, i ka taa TV aniŋ radio, i ko, haa, government ka naa le de, moo wo moo be reserve ye bo jee. So, i la minister be siiriŋ, a buka wuli, a buka taa dulaa. Announcement o ke jaŋ ne, wo le ye a tinna biriŋ i ko i maŋ notice ke, n ko bari ntolu ŋa announcement o ke physical plan ye jaŋ ne ko moolu ye vacate. Haa, walla niŋ wo nte i bi naa le ye a. I ka wo bee ke naafikiyaa la. I ye a loŋ niŋ ite ye wo moyi, i be a fo la le, haa, physical plan ye daldalaaroo ke, ali bo reserve land. Reserve nteŋ. Kaatu niŋ i ko i be jaŋ bee ke la reserve land ti, feŋ wo feŋ be looriŋ jaŋ, wo bee le ka boyi. Bari niŋ i naata jaŋ ɲanta ke la reserve le ti, i ko m be a demarcate la le, o m be a demolish la le, i ye naa, i ye nte taa boyi, i ye jompi ite la, i ye taa wo doo boyi. So reserve, i jita ke wo ke muntoo la, 20 by 30, 30 by 40, i jita marché le ke wo to fo lopitaanoo. So i ka wo wuliyaa le fo le, puru niŋ bankoo moolu ye wo moyi. Haa, i si a fo bari Kombonkoolu fanaŋ, mansakundaa le suulata ɲiŋ dulaa la, i ko i te a dii la i la. A tara Ala maŋ naa je a na, Kombo ye moolu so land la le free. Doolu ye doolu waafu free. I ye ɲiŋ hoteloolu minnu bee, a bee be nuŋ Kombo le kono. N si naa wo kayitoolu bee fee. Wo forestolu a bee be Kombo, hani tubaaboolu time o. I niŋ Sabiji ye a fo le puru ka forestoo murundi i la. N na maamaalu i niŋ wolu le kacaata. I ye forestoo murundi i la. Niŋ dulaa bee mu state land ti. Yoo, m bee ŋa muru baa ci kaŋ ŋa taa dulaalu teyi, Gambia dulaalu teyi. Kombo Kombo i ka a fo wo le mu state land ti, wo ɲoŋ wuliyaata keeriŋ. Kombo be looriŋ ne faŋo before the Republic of Gambia ye naa on paper. Since 1784 or somewhat that end. Kombo be looriŋ ne faŋo before i ye Gambia too ke Gambia ti kayitoolu bala. Kayitoolu bala. So itolu bi naa la ɲaadii le, because moo bee be hameriŋ wolu la. Bii i be lafiriŋ ɲapinkaŋolu la, minnu be siiriŋ jee, niŋ i si ntolu bee futuu ye n samba baa kono, i be a ke la le. Anduŋ ŋa a miira niŋ regulation o bi jee, because niŋ i taata a jiibee housing fenkoolu ɲiŋ siyaabaata le. Gambia jaŋ. Bari moo wo moo wulita, nte ka moo doolu faŋo je, n ka jaakali. Moo wo moo wulita ko saayiŋ housing estate le be a bulu. Housing estate o be i bulu, bari hani kene kuntoo faŋo te ite bulu. So what do you expect? Wo le mu ɲiŋ ti ko i be duŋ na ministry le, i be kuu koteŋolu ke la, wolu bee be ke la Dakar. Bari ŋa a miira Fa Dewmane, niŋ a ye a tara regulation o be a ɲaama. Ok, lafa ka Gambia dookuu, wo le mu n na hamoo ti. Anduŋ physical plan, comme i too ye a tandi ɲaamiŋ i be planning na. Wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ housing estate olu, i si regulation o ke ka a tandi la ko saayiŋ de, Kombo faata le. Niŋ miŋ lafita housing estate o ke la, taa boloŋ kono. Niŋ i ye feŋ loo boloŋ kono, i ye a ɲiiɲandi. Wo bi naa muŋ ne ke la, a be a saabu la n na siloolu fanaŋ be dadaa la, cokiɲoolu ye siyaa. I be a je la moo doo bi jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ka tara jaŋ ne Kombo, a buka muruŋ. Wo niŋ a ye buŋ kendoo miŋ be Kombo, a ye wo soto Farafeɲe. A si siinoo Farafeɲe le, somandaa a ye wuli, a ye naa dookuwo la. Wallahi, wallahi. A ye naa dookuwo la Banjul, a ye muruŋ. I ye taa niŋ ferry la waraŋ i ye taa niŋ siloo la. Because a bee taata a naata, wo le mu miiroo ti. Bari niŋ i ko ɲiŋ housing agency 100 walla 1000, ɲiŋ bee lafita kenoolu le waafi la moolu ye jaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu itolu dammaalu faŋo a jiibee, niŋ i ye kodoo faŋo dii i la, i te i la koridaa soto la, i te kodoo soto la. Waati wo waati, n na taabuloo be faariŋ wo doroŋ ne la. N ŋa kodoo le joo housing estate. I maŋ n na koridaa dii n na, n taata jee le, i ye a waafi moo doolu fanaŋ. I ka ɲiŋ doroŋ ne moyi. I ka wo doroŋ ne moyi. Because kene te i bulu. Kene te i bulu. I fanaŋ ka wolu le waafi. N ka wo le fo i ye, a bee mu criminal le ti wo kono. Housing estate 10. So Kombo be bleed kaŋ ne, Salaji, Sukuta wolu be bleed kaŋ ne. I ye ɲiŋ housing estate olu minnu ke jee. I ye housing estate o loo, hani ɲaama fayidulaa niŋ baadekoo, i maŋ feŋ ke. Kombo la kenoo doroŋ. Wo housing estate a kodoo ka taa jamaa le yaa. I ye miŋ la bankoo buusi le, i ye muŋ ne dii i la? So wo private business wolu faŋo, wolu fanaŋ, they are heartless. Bari mansakundaa le ka siloo wala i ye. Wolu minnu ɲanta community wa ma, kaatu niŋ doomu i be a fo la, haa, Salaji wo saayiŋ. Wolu bee be ke la moo rich riŋolu le ti, aniŋ Kombo. Because niŋ i ye i la kenoolu waafi, i si kuu jamaalu ke noo jee le. Bari itolu ka naa le, wo le faŋo dimiŋ na balafaa warata. I ye Sukutankoolu bayi, ko i ye ko n jita ke reserve le ti. I ye naa wo itolu dammaa le ka a loŋ. Then niŋ ite ye 1 million dii nte la, ŋa a dii ite le, i la housing estate ti. Niŋ mansakundaa ye i ɲininkaa, i ko haa, institutions loŋ. Institution o miŋ maŋ taa community nafaa la, wo mu private enterprise. Wo maŋ ke business. Fanaŋ, but they are profit making institutions. Exactly. So, wolu ɲanta wo bankoolu saŋ na market value le. Bankoo ka waafi miŋ na, i ɲanta a saŋ na bankutiyolu bulu wolu la. Bari i buka wo ke de. I ka taa mansakundaa le ka tara wolu la niŋ teema. A baraka baake Fa Jaw, a te mee la baake m be layinoo yele la, bayiri ŋa a je le moo jamaa lafita i ye daa bula la ɲiŋ programme kono. Ŋa a je le Banka Mane, ate fanaŋ lafita puru ŋa daa bulandi ɲiŋ programme kono. M be feeroo bee ke la le, m be ate samba la naŋ ɲaamiŋ. Ok, Fa Jaw, ŋa a loŋ ko ali bota jee a maŋ mee, ali taata beeloo la. Bayiri polisoolu ye ali arrest. Foloo foloo biriŋ i ye ali arrest, i ye muŋ ne fo ali ye? Bayiri moolu ɲanta wo loŋ na le. I ko i ye ali arrest daliila jumaa la? Police, i ye a je wo unfairness faŋo niŋ a keresi baŋo be wo le kono. I ɲanta ntolu samba la, n ko nte jaakalita le. I ye n dundi police moto la le, wii, wii, wee, wee, wee. I taata doroŋ behind the counter. M batu ŋa Banka soto le de, niŋ feŋ keta ŋa muruŋ na wo question o kaŋ. Jee yele Sadio Fa Jaw ye a moyi. Alhaji Banka. Pardon? I too niŋ Alhaji too maŋ tembe de, bari bisimilahi, Banka Mane, i baarimusoo fele Fa Jaw Mane. Nte mu Alhaji, i ka a fo ntolu le Alhaji Makata Balo, nte Alhaji Makata Balo. Bisimilahi, i be Fa Jaw lamoyi kaŋ. M be a lamoyi kaŋ, m be ali moo fuloo bee lamoyi kaŋ. I am extremely, extremely proud of ali moo fuloo bee cew. A baraka. Because ali be miŋ ke kaŋ teŋ, ɲiŋ ne mu banku diŋyaa ti. Ɲiŋ ne mu baraka diŋyaa ti. A ye a je land kuwo, Pa Modou. Pa Modou, moo kana juti land kuwo la. Land problem o, a diyaamoo ka garaaw baa, baa, baake le. Niŋ i ye duniyaa la keloo bee jiibee, World War II niŋ World War I wolu bee cew, land keloo loŋ. Duniyaa bee keleta, a mina duniyaa bee la keloo. Land keloo loŋ de. Germany ye wuli jana le, mee ko ntolu le taa mu jana ti, ntolu le taa mu jana ti, i niŋ Russia ye taa jee, i ye a yapinkaŋ. Ɲiŋ ne keloo, duniyaa keloo bee ɲiŋ ne ye a wulindi de. So wo le naa niŋ bankoo moolu, ali be ɲoo kaŋ, ali be m baadiŋolu ti, ali be moo kiliŋolu ti. Ali kana ɲoo nakari laŋ to. Kenoo maŋ jari a la, moo be faa la ŋa ɲiŋ kenoo tu jaŋ. So a maŋ jari ka suuɲaa ɲoo koto, ali be ɲoo nakari la a kaŋ, ali be ɲoo tilimbaliyaa ke la a kaŋ. Anduŋ Gambia tooɲaa tooɲaa, niŋ tooɲaa fo daa wo daa, ɲiŋ ne be ke kaŋ, anduŋ Kommonkoolu are the ones suffering the brunt of it. Ɲiŋ ne tooɲaa wo le ti, moo wo moo be Gambia diŋo ti, i ɲanta loo la le ye Kombo faasaa ɲiŋ kaŋ, because miŋ be keriŋ Kombo, moo maŋ ɲaŋ na soŋ na wo ye ke dulaa wo dulaa la. Dulaa wo dulaa to. Faatu ka a fo ɲaamiŋ, moo maŋ ɲaŋ na. M be i moyi kaŋ. Allo? Yoo. Allo, Banka, m be i moyi kaŋ. Banka la line o drop ta jee le. Ok. So, i ye ntolu samba police station wo le ɲaama. I ye m bulandi police moto la, we. N ko nte ka a jiibee le de, n ko sinamaa. N futata ye n fayi behind the counter. I ko i ye n charge le demolition, ntolu ŋa wo le resist. Obstruction, i ye n charge wo le la. Ntolu ŋa a bee deny. Obstruction. Ntolu bee ye a deny, i ye taa i ye n soroŋ seeloo kono. Moolu bee be sundiŋ, i ye n soroŋ seeloo kono, Musa Suso wolu le naata, haa. Musa Suso wolu le naata, Yuso Camoolu, saatee keebaalu, moolu naata. Kabiriŋ i be a soroŋ na seeloo kono, as a security forces, kori i ye social distancing observe? Social distancing. Ŋa tara jee, ŋa dindiŋ doolu tara i ye i muta jee, dulaa be sunkaŋ na, dulaa bee be nooriŋ. Hani saayiŋ ntolu, tear gas niŋ ŋa fenkoo, hani bii, ntolu niŋ a problemoo be ɲoo la. Ntolu maŋ laa lopitaani, kiliŋ ne ɲanta taa lopitaani, wo faŋo a taata doctor je le, bari i ko i ye dundoo le dii a la, because i ɲapita wo kono, i ye a busa. I ye a busa siŋolu to le fo a yitita, i ye a barama. Policeolu le ye a wo ke a la. Haa, policeolu le ye wo ke a la. Minnu ko n ye ko ntolu naata peace le maintain community teema jaŋ. Haa, n ko doyi ko niŋ ite taata, niŋ ŋa ɲiŋ fondinkeelu tantaa, n ko m be i faa, i ye a boyi le, i be soŋ na le? A te soŋ na wo la. Police fanaŋ, you gotta have conscience. I ye a loŋ police fanaŋ ɲanta i hakkiloo tu la, ɲiŋ ne ye a saabu n ka acronym dii i la, Fambula Kuulajoolu. Because ali a jiibee, i taata Faraba, i ye bundiroo ke jee, i ko i maŋ i kii. I tuta wo maloo kono. I taata Basori saayiŋ, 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 i ye alimaamoo arrest. Mansakundaa wulita ka taa wolu bolosee ka a tandi ntolu maŋ ɲiŋ policeolu kii. Walla policeolu fanaŋ ɲanta i loo dulaa loŋ na le. I ɲanta i loo, i ka i fanaŋ use le. Haa, bari i la authority le ka a ke. Jamaa baa faŋo naata wo demolition dulaa. Kombo diŋolu be i kono. Niŋ i ye wolu looɲaa je, polisiyaa mu polisiyaa ti, i ka taa niŋ order la. Haa, bari i faŋo si a loŋ ko doolu, tumandoo wolu terenta ɲiŋ na le. Bari jumaa le ka order dii i la puru misaali fee ka ko Inspector General, a be ke la jamaa le ti, Inspector General le mu, aniŋ Minister of Lands, Musa Drammeh, haa. I ye a loŋ wo be siiriŋ ne, a buka taa dulaa. Niŋ i ko a ye naata jaŋ ne, jaŋ wuleeta le, n ko i ka a taa jee, i taata jee le, a ko ayiwa, Inspector General kumandi. Because he doesn't care. Niŋ ate ye wo kumandi doroŋ, wo fanaŋ wo le, hani wo ye wo kumandi doroŋ, ko ali taa, ɲiŋ rebelolu, ali taa i kamma, ali ye i buŋ. Ntolu bee ŋa n faŋo je wo le kono. Taata ka moolu soroŋ wo sunkaroo kono fo. Anduŋ musoo, ite doroŋ ne musoo ti i ye minnu soroŋ? Nte niŋ m bii kuroo. Kaatu wo janniŋ i be a fo la pam, wolu futata. So i ye atolu bee ke seeli kiliŋo le kono? M bee, haa, m bee ke. I maŋ ali separate fanaŋ? Cage le kono, a cage maa loŋ. Ko bee cage. Haa, wallahi ko, haa, haa, haa. New Gambia de, tenting. But you, especially you, anduŋ ŋa a loŋ moo jamaa be jee maŋ ɲiŋ deserve. Because niŋ i naata a jiibee, n nene ŋa wo programme ko jaŋ, n ko ntolu niŋ n maŋ hakkiloo tu, n be Egyptian scenario le soto la. Baake. Whereby freedom fighters olu, i ka minnu fight noo, wolu le bi naa labaŋ na ka i buutee. Ŋa a miira wo le be keriŋ. M bee be wo le kono. Haa. M bee be wo le kono. It's very shocking. Because niŋ miŋ ye i miira ko under Barrow in 2020, i be Fatou Jaw Manneh arrest la le because of moolu le taata ka i la kenoolu boyi ko a te ke la. Yaya Jammeh ka wo le ke nuŋ, niŋ Barrow niŋ moo bee niŋ ɲiŋ politicianolu bee laata ɲoo kaŋ, n ka wo le fo ko Yaya be Kombonkoolu la kenoo bee taa la. Saayiŋ muŋ ne? No, now it's worse. So, niŋ Yaya, Yaya, now it's worse. Now it's worse. Saayiŋ a ka accelerate le. Saayiŋ Picasso le be Yaya faŋo la waatoo la, physical planning be block la la na wuloolu kono. Moolu minnu ye a loŋ ko regulatory government body loŋ. Wolu faŋo be block la le, be koronto. I ka moolu joo, i ye i la dulaalu bee waafu. Fatou, i ye a miira ŋa mansakundaa soto jaŋ ne? Hani. Foloo. Hani. Bari Barrow fanaŋ butuŋ maa loŋ fo a be a siinoolu la, fo a be a ɲaalu la. Kombo le ɲanta wuli la i ye a safee. Kombo Yiriwaa Kafoo ye a tandi a la miŋ be keriŋ. Gunjurunkoolu ye wuli. Billahi miŋ be Gunjur Paa, we have to come that for another program. Yes. Wo ye Gunjurunkoolu naa fee. Yes. Very unfair. Yes. Kombo le bee be wuli la ŋa ɲaalu yele. Ntolu le ka mansalu sindi. Mansa buka n na haajindiŋolu jaara noo. Mansa ye naa i ye n na bankoo bee taa. Mansa ye naa i ye n buŋ tear gasoo la, i ye n ɲafu i ko diyaakuyaa ye moo funtindi a la kenoo. A la kenoo to. Haa. I ye a bunti, i ye a gaasoo loo, i ko moolu ye ne tariyaa ye a loŋ. Bari Chineseolu fanaŋ ye bo naŋ China. Miŋ be keeriŋ Gunjur, miŋ be keeriŋ Sanyang. A jaakaloo, a te ke la dulaa to. A te ke la dulaa to. Niŋ i ye a je deyiriŋ, itolu doroŋ ne ye a loŋ. I naa i ye pamitoo dii i la pour ka naa ɲiŋ, ntolu te China feed la noo. Ntolu mu 3 million, bari China se ntolu kunuŋ ne. Anduŋ i ye a loŋ miŋ bi jee, miŋ bi jee, ɲiŋ minister bee buka ɲee saŋ. Ɲinnu bee dulaa le soto, ɲee kartoŋolu le ka dii i la, fresh ɲee every 3 days. So Aissatou Touré be ka ɲee saŋ, nte niŋ ite ka ɲee saŋ daameŋ. Niŋ ntolu taata ɲee saŋolu la, n ka ɲee mesendiŋolu le je. Anduŋ ɲiŋ kuwo bee too bi jee. Billahi, a balafaa niŋ a maloo, nte ŋa shock-ta ɲinnu la kuwo la le. Niŋ Barrow be siiriŋ Gunjur, taŋ nuŋ ŋa wo dulaa bee ramasser, a te ke la, n ko i te henda la noo jee. Henda la noo jee. Bari n ka wo le fo i ye, they are very insensitive to Kombo la issue. Kombo faŋo ɲee miŋ ka bo n na baalu kono. Chineseolu le ka naa i ye a bee koo, a kendemaa i naa i taa. A mesemaariŋolu i ye wo fayi marché to, n buka wo faŋo saŋ noo. I ka wo seeri 300, 400. Ntolu be muŋ ne domo la? Silaŋ i ye n na bankoolu taa, hani ɲeelu minnu faŋo be n na jiyo kono. Mansakundaa ɲaa be feeneeriŋ. Gunjurunkoolu be kumboo la. N taata i la meeting-o la, i la environmentalist-olu ye n kumandi. Wolu niyo kuyaata. Mansakundaa miŋ ɲanta naa la, a ye wolu maakoyi, wolu be siiriŋ, i be miira la planoolu la, ɲinnu minnu ka keɲoo bii, i ye i la faroolu feŋo bee tiiɲaŋ. Ɲinnu minnu ka beroolu bii Sanyang, beroolu niŋ keɲoolu niŋ keɲefiŋolu, i ye wo dulaa bee tiiɲaŋ. No control. I ye a bee tiiɲaŋ, i ye wo fanaŋ ke la ko banku kuwo. I ye saatee diŋ dantannu fenke, i ye wolu nakari, i ye bribery baa ke wo to. Truckolu be bori la suutoo tiliŋ, i be accidentolu soto la, i ye i la bankoolu bee bii. Keɲe tintiŋolu be miŋ be niŋ jiyo teema. Haa, sambi be a moyi la Gunjur be fayi jiyo kono. Haa, fo tuma doo si a tara Mansakundaa si wuli. Fatou, i nene niŋ Barrow siita le baŋ ka ɲiŋ kene kuwo fo? Barrow as a president. Haa. Bari biriŋ nte naata, n niŋ Barrow siita siiɲaa jamaa. Ala ko tooɲaa. Bari biriŋ n naata, n niŋ n na nephew doo le naata, wolu niŋ investor le naata, wo mu chartered engineer le ti. Seex Tidiane Doye, i ka a fo a ye Absman ne. N naata investor le fee. A ko n ye ko niŋ wo, i ka suula wo Angleterre dulaa ti jee, hani stadium o, wo le ka a la electricity ke. N ŋa a samba Barrow yaa, n ŋa a ye dulaalu bee fo. A impress-ta fo a ye special meeting kumandi. Bari Barrow buka kuu follow up. Haa, wo kuwo yeemanta wo le fee. Nte faŋo taata jee, n ko a ye ko, haa, n na kenoo be ɲiŋ dulaa kaari. I ye a tambuli le. Aniŋ n na moolu bee. Bari i silata biriŋ Yaya Jammeh dunta ɲoo la. Moo bee silata, i ko i jita a ke reserve land le ti. N ko a ye, i ye n na fenceolu boyi. Hani sooma niŋ n taata n se n na mentalaati juwolu niŋ n na kasu juwolu tandi i la, ŋa minnu tutu jee. N ko a ye ko i ye i bee boyi, ŋa moolu le tara jee. A ko n ye niŋ moo maŋ sii jee, i ɲanta le i ye a murundi la. Taa physical planning, i niŋ moolu ye a fo, lands ministry. A ko n ye niŋ moo te jee, i be a murundi la i la le. Niŋ moo bi jee, i se i compensate. Wo Lamin Dibba keta minister ti, ŋa wo safee. Ŋa kuwo fo Ba Tambadou fanaŋ ye. So, janniŋ Lamin Dibba ye n jaabi, wo bota jee. Musa Drammeh naata, n niŋ wo ye a kuwo nooma. N ko a ye n taata president o yaa la, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo. Anduŋ n taata jee ŋa dulaa find out ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu. A ko n ye ite la kenoo miŋ ti, wo bee te ntolu bulu. Bari n be a kuwo juubee la le. A ko wo bee te itolu bulu. Haa, wo bee te itolu bulu pour compensation. Kaatu i ɲanta miŋ compensate la, moolu minnu ye a loŋ ko i ye i tooɲee, a siyaata le. A ko n ye ko bari, n be a kuwo juubee la le. So, i ye n compensate daameŋ, i ye n compensate Wandi saatee diŋo fanaŋ na dulaalu la. Wo keebaariŋo biriŋ 90s kono, wo be wo dulaa nooma. So, jee, i ye wo le cika. Ka a maloo, n baluuta le, n baloo faata, Sabiji keebaa kotoolu niŋ i la kayitoolu, doolu ye a kuwo miira fo i faata. I be nte nooma ko lawyer, i bee niŋ i la kayitoolu niŋ i la photocopyolu fa. Nte maŋ ke lawyer ti, n maŋ tara lands. Bari kuwo niŋ ka niŋ kuyaa funtindi ka a tandi i la ko n be loo la yele ka a juubee miŋ be keeriŋ. So a keta wo le ɲaama. Nte hani dookuwo a ye palaasi jamaa dii n na. Hani bii as we speak, doolu bi jee faŋ niŋ Ibrahima Silla be a kumoo fo kaŋ. Kaatu n maŋ koronto ka wo ke niŋ wo solar project moolu minnu naata n ka wolu le maakoyi nuŋ. Ala ko tooɲaa. Bari komiŋ butuŋ fo ŋa try le pour ka appointment ke ka taa juubee, ka saata ye ko biri i ye miŋ fo, a keta teŋ na, anduŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ noŋ. Bari nte naata miŋ faŋo tara Salaji kono, nte taa wo, nte buka wo fo koteŋ. Nte buka wo fo koteŋ. Nte buka wo fo. I jutu te taa. Haa, ŋa miŋ tara ye miŋ ke kaabiiloolu la, ye miŋ ke wo wuloo kono. Ntolu faalu la wo kunkoolu. Bii n koto musu keebaa faŋo niŋ a benta seyiloo saŋa dulaa ka a fo n ye miŋ be miŋ to, hani wo Demba, Salaji alkaaloo, a niŋ a baa niŋ a la family bee naata wo dulaa to ɲaamiŋ, i bee ye a loŋ. I ka taa kontoŋ dandaŋolu la dulaalu mennu to. Haa. Bari bii, physical planning fenke maŋ a loŋ. Wolu mu dulaa boyilaalu niŋ dulaa suuɲaalaalu le ti. Haa. I be dulaa bee le to, hani i naata Brikama jaŋ fanaŋ. I ka ɲiŋ land bee ke muŋ ne ti? Ɲiŋ corruption o bee ka ke muŋ ne ti? I be moolu wulindi kaŋ jaŋ ko Social Security la dulaalu lom jee ti. I be hayinaŋ dulaalu bee keta bunjaŋ baa le ti, wolu hayinaŋ hani bii, i ye minnu wulindi jee, wolu hani folesoo faŋo i te a saŋ na. Haa. A balafaa wara baa. Haa, bari saayiŋ through Kombo Yiriwa Kafoo, aniŋ ntolu faŋo. So through Kombo Yiriwa Kafoo, ali be ali faŋ organize la to petition the government. We will petition the government. They will try and reach out to Barrow. Either itolu be a ke la, wo ntolu fanaŋ na forum be a ke la. Bon, Kombo Yiriwa Kafoo ye authority jumaa le soto within Kombo? What type of authority? Because niŋ i naata a jiibee. Authority te i bulu. Kombo Yiriwa Kafoo is just a community self-help authority lom. Puru ka n hakkiloo tu Kombo kuwolu to. Ka loo Kombo ye. Wo doroŋ i be wo le la. So, representatives bi jee le from all over. All over, yeah. Bari ŋa a miira saayiŋ we need to be a little bit more aggressive. Aggressive. We need to be more aggressive, and this government needs to hear us loud and clear. You know? Anduŋ ŋa a miira, because ŋa Kombo Yiriwa Kafoo jiibee ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, a si ke noo le ko, misaali fee, Sénégalais la Y'en a marre, miŋ ye a loŋ ko pressure group loŋ, bari ɲiŋ will be, a te ke la politikoo dammaa ti, bari nakaroolu be, i ye a loŋ ko wolu le be laariŋ Kombo kaŋ. Because niŋ i naata ɲiŋ kuwolu bee jiibee, ɲiŋ keɲoo bee ka bo Kembo le, ɲiŋ miŋ ka ɲiŋ buŋolu bee loo, ɲiŋ beroolu bee ka bo Kombo le. But niŋ i naata jiibee, sila te Kombo. In the next 3 years, motoolu te bori la jaŋ. Kaatu ko siloo nte kunna jee. I ye a loŋ niŋ government loŋ miŋ ye a loŋ they think ahead. African mansakundaalu ka naa le ye sii, ye koronto, i be miŋ tiiɲaa la ye tambi. But niŋ a keta mansakundaalu miŋ ye a loŋ you think ahead. Ɲiŋ keɲe biyoolu niŋ ɲiŋ gunjuru miŋ bee bi jee, niŋ i ye a study, i be a fo la le ɲiŋ te labaŋ na because a be community le destroy la. So m be mu mechanics le employ la right now, m be mu innovative idea le soto la, puru ka a jiibee m be mu block siifaa le dadaa la. Banku, fenko, bulloo saayiŋ m be feere siifaa doolu le ɲini la, kaatu ɲiŋ keɲe biyo te labaŋ na. Ɲiŋ gunjuru dammaa keɲoo te Gambia bee loo la noo. So in 10, 15, 20 years time, niŋ muŋ feere le bi naa? No, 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 bari instead wolu be korontoriŋ ne janniŋ ntolu ŋa bo jaŋ, m be muŋ feere le ke la puru ŋa ɲiŋ keɲoo bee bii ɲunu koto. Niŋ doo naata i ko wo le be fisiyaa la, wo ye tambi a bee la. Yeah, bari Kombo Yiriwa Kafoo be, they are pressure group, but not, i maŋ ke any political arm. No, no, no. Moolu bee le bi jee from different, comme ntolu la ɲiŋ Sukuta political forum, moo bee le bi jee, different party. Wolu daliloo ne ye a ŋa a loo. Puru moolu kana duŋ ɲoo la partiyo la kuwo la. Kombo ye loo Kombo la interest la. Niŋ i be UDP ye join, niŋ i be PPP join, NPP ye join. Niŋ Kombo kuwo naata, niŋ Kombo kuwo naata, ŋa na interest juubee, ntolu fanaŋ ŋa be daamiŋ. Ntolu ka kutu bulu kosoo la moolu nooma. Wo lemu tooɲaa ti. A baraka baake. Fat Jaw, la fee ɲininkaa labaŋo kera miŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ko, ali taata police le, ko ali be muruŋ na le. Waati jumaa le ali be muruŋ na? On the 9th le ko m be muruŋ na. Karo tili 9 June. Haa. M be miŋ faŋo muruŋ na kotenke, m maŋ a loŋ i ka n kuntuŋ kuntundi miŋ na, m maŋ a loŋ, and it's very unfair. So biriŋ ali murunta jee, i maŋ feŋ fo ali ye? No, i ko OC ti jee, fenkoo le be keeriŋ, m be muruŋ na le, haa, ɲiŋ fenkoo le be keeriŋ, m be muruŋ on the 9th. So, back to the same thing. It's just like m be Jammeh la era le again. Haa, taa ye naa, taa ye naa, fo janniŋ ali be fasi la waatoo miŋ. Kunuŋ, keebaa kiliŋ ŋa a samba puru a ye taa Musa Drammeh meet. Teacher lom. Wolu ye i la life bee ke teaching field le kono, i buka moo nakari. Ndeysaan. A doo baa kiliŋ faa kiliŋ, wo la koridaa diŋ 14 le be a bulu. I ye a la dulaa taa. A ko n ye a ye siiɲaa 100 sii, ŋa miŋ kuntuŋ kuntuŋ Ministry of Lands niŋ physical planning teema, n na ɲiŋ brother la koridaa la kuwo la. A ko i ye n niyo kuyaa baake. Kaatu moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moo corruptriŋ ti, a ye teacheryaa le ke fo a keebaayaata. Wo fele a be taliŋ taliŋ na mansakundaa nooma. Ndeysaan. Sako miŋ ye a loŋ feŋ te, i ye community le exhaust. Gambia la government ye community le fayoo bee faa. Moo bee niyo be kuyaariŋ, moo bee be bataariŋ. Kunuŋ ntolu be wo Nema suŋ ka taa wo dulaalu check. Moolu ka a bulante nooma ko m bota lands office le. Niŋ i la kayitoolu niŋ i la complaints. M maŋ lafi siinoo la noo. N ko nte maŋ ke lawyer ti, m maŋ tara lands office, nte be muŋ ne noo la ali ye n kono fee. Bari jikoo niŋ jaakaloo. So wo le naa m be ɲiŋ kuwo nooma le to the end. To the end. Kombo niŋ ali maŋ ɲiŋ kuwo nooma, wo to ntolu fuuta le. Moolu ka fuwo miŋ fo, wo to wo le be n to. Wo le be n to. Haa. A baraka baake Fat Jaw Manneh, janniŋ m be line-o yele la. Fat Jaw Manneh, ɲiŋ land kuwo maŋ dati bii. Jawara la waatoo la. Jammeh la waatoo la. Barrow la waatoo la. N lafita le in 1 minute, i ye Jawara rate n ye in regards to land, i ye Jammeh fanaŋ rate n ye, i ye Barrow la mansakundaa fanaŋ rate n ye, Kombonkoolu la kene kuwo la. I la rating be ɲoo ɲaadii le in terms of land grabbing? Haa, i ye a loŋ Jawara la time, waatoo na moolu maŋ kuniŋ hani saayiŋ. I be i la daa dii kaŋ ne. Waatoo i ka i so le faŋ, i buka a waafi. Waatoo i ka i so le. So biriŋ Jammeh naata, wolu naata ke young, they wanna get quick rich moolu le ti. I naata, i keresoo naata baŋ a kaŋ. Hani Jammeh maŋ minnu, doolu faŋ Jammeh ko i ye compensate 300,000, 400,000. I ka 30,000 le safee or 20,000 i ye a dii wolu la. I ye doolu compensate ɲiŋ salary. Ŋa a miira miŋ siyaata a bee ti, 150,000, ŋa a miira i ye faŋo la gaadi baa le bee boyi. The rest 10,000 loŋ, 50,000, 30,000. Wo mu jutuneyaa le ti. Jawara la time, Jawara fanaŋ is a, Jawara tooɲaa loŋ, alfaa loŋ. Alfaa loŋ. A kuŋo ka taama. Bari a fanaŋ koto tiiɲaaroo baa le keta jee. Wo tiiɲaaroo Jammeh funtita wo le kono. Jawara la tiiɲaaroo be Jawara koto, wo le ye Jammeh wuluu, wo le naata Jammeh funtindi. Haa, wo ko ye ali be nte loŋ na le, nte le military ti, nte be a ke la diyaa kuyaa le ti. Diyaa kuyaa le ti, nte te feere. Jammeh is the richest, niŋ a maŋ ke Gambia bee, ate le rich taa ti. Anduŋ a la family maŋ ke business, a ye a bee soto muŋ ne la? Mansayaa kono. Mansayaa kono loŋ. A ye a bee soto wo le to. Ŋa Jammeh kele over 20 years. Jammeh ka keresoo banta bari ɲiŋ TRRC, i ye a loŋ fanaŋ ye a yitandi ne le ko Gambiyanoo doolu le ŋaniyo jawuyaata faŋo ka tambi Jammeh. Jammeh jamaa le bi jaŋ. So m be jikiriŋ, n ko niŋ Barrow naata. Barrow fele de. M buka wolu la kuma moyi Gambia la land kuu to de. Kaatu Musa Drammeh wo niŋ a la ɲiŋ moolu, wo loŋ teŋ. Musa wo be siiriŋ ne, niŋ i naata i ko a ye buluu buluu. Wo maŋ lafi le, a maŋ Mariama Kunda faŋo loŋ a be daameŋ. A buka taa. Ɲiŋ keloo miŋ be ɲiŋ, a maŋ kombo la bankoo dulaa loŋ. Anduŋ ɲiŋ coocoo miŋ bee be keriŋ, i te Musa je la a ye taa dulaa to walla. Hani wo te wati la, wo be tara la siiriŋ kooma le, niŋ wuloolu, a la physical planning bandiyolu naata i ko a ye ko, hani ŋa ɲinnu doolu bee compensate le, jaŋ ne tuta in blue. Fatou Jaw Manneh le bi jaŋ aniŋ Pa Modou, ɲiŋ blue, haa. So ate ye letter baa safee a ye, nte maŋ a loŋ wo ka lafi moo faŋo ye duŋ a la ofisoo kono. N ko a ye niŋ keebaalu taata jee la, a buka a faŋo faa. N ko a ye niŋ ɲinnu mu Sarakulee keebaalu le ti, i te wo ke la. I be sii la le, i ye welcome le. Walla, wo welcome roo, i faŋ ka a suutee le ko a be korontoriŋ, n ko a ye ka taa muŋ to, ntolu le ye i sindi, lands minister loŋ, you have to sit. Bari niŋ Ken Faa fanaŋ diyaamuta a ko ɲiŋ land kuwo, a ye Waa Juwara tentu baake, a ye kata kuwolu ke jee, i naata waa bondi. Bari a ko biriŋ a taata Lamin Dibba yaa, Lamin Dibba ko a ye le ko ate la ɲiŋ kene kuwo faŋo, nte faŋo bataata le, m maŋ a loŋ muŋ ne faŋo ye a saabu. Moo bee ka wo le fo. N sonta ɲiŋ dookuwo la. Haa, i ko Lamin Dibba fanaŋ ka wo le fo. Bari i ye a loŋ niŋ i ye ke lands minister ti, i maŋ ɲaŋ na wo fo la. Hani, i ɲanta. A se koleyaa ɲaa wo ɲaa, i te miŋ noo, i be wo le ke la, i ye a fo i ye ko ŋa ɲiŋ ne tara, n fanaŋ ŋa a bee tara miniminindi ne de. Bari m be a kata la le, niŋ n se miŋ firiŋ noo jee, ŋa a firiŋ. Ali muɲa n ye, m bee ŋa ɲiŋ kuwo ke ɲoo la. Bari nakari ti jee, ali ka miŋ miira nakaroo wo ti jee, m be na moolu fanaŋ nooma le ka a check. But they're lazy. Musa Drammeh te a loŋ na faŋ Buba Sanyang ye jelu le waafu wo fenke wuloolu kono. Anduŋ wolu fanaŋ te lafi la Musa, because i ye a loŋ ne ko a lazy ta le. I te lafi la a ye a loŋ miŋ be wo wuloolu kono. Niŋ i naata i ye 100 waafu, layoutolu faŋo danta daameŋ, aniŋ itolu ka a fo Musa wuli layoutoo be daameŋ, danta a la. Bari i ye a loŋ niŋ proactive minister loŋ, niŋ minister loŋ i ye a loŋ you care, i be wuli la le i faŋo dammaa. I ko m batu ŋa ɲinnu check. I fanaŋ na moolu se a loŋ ko, i la moolu, wolu se a loŋ ko, haa, n na ɲiŋ minister te sii noo la de. N ka miŋ wo miŋ bee fo a ye a maŋ taa. But they don't care. Jaŋ maŋ ke Garawali ti, a maŋ ke Samba Saare ti, a maŋ ke Gambi Saare ti. They don't have any connection. They don't have no emotional connection to Kombo. Very true. So Kombonkoolu faŋo le be Jabateh niŋ hadamantaya bula i faŋ kaŋ. Bisimilla. Ɲinnu wonte. Saayiŋ m be line o yele la le, 6999130. Wo le be ke la n na line o ti. Alitolu minnu ye a loŋ ko 20 minutes ŋa wo le soto. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be diaspora, alitolu be n faŋo la line o le kumandi la, 7343125. M batu ŋa foloo Gambia la ŋa wo jiibee, jumaa le kiliŋ be line o ɲiŋ to, m batu ŋa a jiibee, ok. 6999, ok. Yoo, n ko nuŋ m be foloo la Gambia la, bari saayiŋ m batu ŋa taa diaspora. Salaamu aleykum. Alo? M be moyi kaŋ ne, salaamu aleykum. Waleykum salaam, Pa Modou. Naam, naam, naam. Jenaba Mas. Jenaba Mas, yes. Bisimilla. Bisimilla programme o kono. Ok. Ok, m be i kontoŋ na baake. Moo kende. M be Ami Jaw, hama, Fatou Jaw Mane, m be a kontoŋ na baake, baake, baake. Alhamdulillah. Absasi, atolu le mu n na hero ti nuŋ, biriŋ m be struggle kono. N ka lamoyi atolu le la nuŋ, m be i kontoŋ na Fatou. Alhamdulillah. Anduŋ m be a fo la i ye ko, I'm very, very sorry. I ye arrestoo miŋ ke i la. M maŋ a miira nuŋ ko i ye wo deserve le. After, biriŋ i ye i arresting, ka i bula jeeloo kono. Duniyaa bee be a kumboo kaŋ nuŋ, anduŋ wo bee mu muŋ ne ti puru Gambia boyi ɲiŋ dictatorship jawoo kono, ŋa n faŋ soto n taa ke n taalu ti. Wo le mu n na keloo kuŋo ti. So, m be a fo la i ye ko sorry for that. Aniŋ ali la kene kuwo faŋ, m be looriŋ ali kooma Kombo bee. M be looriŋ ali kooma, m be ali faasaa kaŋ. Because Kombo mu, niŋ i ye a moyi battleground state, American ka miŋ fo battleground state, wo le mu Kombo ti Gambia kono. I ye miŋ fo tooɲaa lem. Mansa buka sii noo Kombo kooma. Wo be looriŋ ne, because moo buka ke mansa ti noo i maŋ Kombo soto. Gambia la jiki baa le be Kombo. Ali la ɲiŋ kene kuwo nak, nte be meŋ fo la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko nte la koroosiroo to. Mansakundaalu jawuyaata le, mansakundaalu jawuyaata, bari Baroo la mansakundaa fanaŋ be meŋ na, because itolu ye a tara le moolu be meŋ kumboo kaŋ, maybe Jawara maŋ a tara moo baa kumboo kaŋ. Jawara naata, kuwolu keta. Yaya Jammeh naata, wo ye a sika, moo bee be a kumboo kaŋ, wo kumboo niŋ wo kamfaa, wo le ye a tinna Baroo naata wo le kono. So, bari biriŋ ŋa a je Musa Drammeh faŋo ye moolu la koridaa, moolu la Jeneba, Greater Samba Koita, wolu la gaadinoolu bee busandi, a to Joshua, ate ye wo diyaa doomaa le la. Minista meŋ haaɲita ka wo siifaalu ke, wo ye naa a tara maraliŋ moolu la kenoo la, hani kabi m be temboo meŋ to, niikuyaa warata, balafaa warata. So, ntolu maŋ a moyi ko m be kuu bete soto la ɲiŋ kene kuwo to, niŋ a tara Musa Drammeh le be land ministayaa la. Wo te ke noo la, muumee kele. Fo faŋolu, atolu Kombonkolu faŋolu le ye wuli. Anduŋ ŋa la ɲiŋ alkaaloolu fanaŋ, Kombo la alkaaloolu. M maŋ a fo i bee de, bari Kombo la alkaaloolu niŋ seefoolu niŋ Kombo keebaa doolu, i ye i fantu Yaya Jammeh bulu baake le, anduŋ i ka i fantu mansoolu bulu baake le. Baroo fanaŋ fele a naata, doolu ka a fo ko itolu buka mansa soosoo. So niŋ i buka mansa soosoo, niŋ mansa lafita i la baagiyaaroo la, i be a fo a ye ne siloo muta i taa jee, because of ite buka ite soosoo. They have to be very, very careful. Because itolu maŋ ɲaŋ na i faŋo dammaa la interest o jiibee la, Kombo diŋolu mennu be wuluu la jee, generation to generation, ɲanta wo bee la interest fanaŋ jiibee la le. Wo le mu tooɲaa ti. Bari m be Fatou fanaŋ ɲininkaa la, ŋa question o soto a ye, because Fatou ka a fo meŋ na ko pour Kombo ye patiyoo, i fansuŋ patiyoo loo. Nte ko niŋ Kombo ye a fansuŋ patiyoo loo, n na miiroo loŋ meŋ ti, Badibu fanaŋ ye a fansuŋ patiyoo loo, Kiya ye a taa loo. So wo be ke la, nte maŋ a miira ko wo mu good idea ti. Nte ŋa meŋ miira wo le mu Kombo diŋolu ye i kuŋo kuntu, ye duŋ politikoo kono kende kende ke. Ye a jiibee political party ye meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la interest ti, ye kartoo fayi wo ye. Bari nte laata ko niŋ UDP mansakundaa naata maraloo la, ɲiŋ kuwo meŋ bee be nooriŋ Kombo kono, a bee be bo la ɲoo to le, a ye seneyaa, moo bee taa be ke la i taa ti le, anduŋ i te pasi la, i te bataa la, fo i ye a je ko Kombo si i taa ɲaama le. Wo be ke la le, inshallah. Nte duwaa la moo bee ye, wo mu nte la. A baraka baake, a baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka baake, a baraka. M batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Jisumaka. Yes, m baadiŋ, bisimila, i too diimaa duŋ? Nte too Modou Lamine le ti. Modou Lamine ɲaadi? Dramé. Dramé, bisimila, i be kumandoo la muntoo le? M be Espagne le. Yoo, bisimila programme kono m baadiŋ. Spain. Yoo, n lafita contribute la domandiŋ, i ka a fo Fatou ye ko. Bisimila. Ali be kacaa meŋ na, n tuloo be ali la le, ŋa a moyi le. M be a fo la a ye massa, comme i ye a muta ɲaameŋ ka i samba jeeloo to pour i la kene kuu diyaamoo ɲiŋ kono. Hade. Ok, ŋa a miira ko Gambia m bota wo jamaanoo to le. Bari niŋ hani saayiŋ kuu meŋ be wo ɲaama, moo meŋ ko Fatou Jawo Mane, a ye kuu meŋ ke Gambia ye, hani meŋ maŋ ke ite ti, ka i muta ka i samba jeeloo to pour wo kuwo kamma, nte ŋa a miira a maŋ feeyaa. Wo le mu tooɲaa ti. Bisimila. So, bari m be meŋ fo la Kombonkoolu ye, nte maŋ ke Kombonkoo ti. Bari m be meŋ fo la Kombonkoolu ye, comme meŋ bota diyaamoo la saayiŋ de, a ko seefoolu niŋ alkaaloolu, i ka a fo itolu buka mansa soosoo. Niŋ i buka mansa soosoo, Mandinkoolu ka meŋ fo, niŋ i ye i diŋo muta la, janniŋ a be moo doo nondi la, a ka ite foloo le nondi. Wo le mu tooɲaa ti. So, woto i ye hakiloo tu wo kuwo to baake. Nte la kumoo te ka jamfa la. A baraka baake. Niŋ i ye i diŋo muta la, janniŋ a be moo doo nondi la, a ka ite foloo le nondi. Bisimila, a baraka baake, a baraka. Thank you so much, a baraka. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa saayiŋ. Assalamu alaikum. Alo? Alo, assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum salam. Ite i be kumandoo la muntoo le teŋ? Yoo, m be kumandoo kaŋ UK. UK, yoo, i too diimaa duŋ? Yusuf Jammeh. Yusuf Jammeh, bisimila programme kono, Yusuf. Yoo, programme jaariŋ Pamo do, m be i la luntaŋo kontoŋ na baake. Moo kende. Yoo, kuma kiliŋ nte be wo le fo la, meŋ keta ɲiŋ Chinese la kuwo ti. Pamo do, Gambiyankoolu, ali ŋa haaɲi, ali ŋa haaɲi, waati fo ntolu, hani saayiŋ ntolu be a loŋ ko kaburoo kono niŋ moo taata jee, ko namana muru naŋ banta. Wo le mu tooɲaa ti. Because kuwo doo be jee, demonstration, big, big, big demonstration ka stop le. You know? Chinese be meŋ na ɲiŋ na banku kaŋ, niŋ moo ko kote ko baake le la banku kaŋ, i baa niŋ i wulita demonstration la, mansakundaa be i consider la diyakuyaa. You know? So why i be na bankoo kaŋ, i be na ɲoo fanaŋ bee muta la, i buka taa bii fana ko la sewolu ɲee, i taa jira i buka taa domotaa soto na bankoo kaŋ. You know? So kamo da, a Gambiyankoolu te fundi la na Chinese la na big demonstration ka ke attack. Wala niŋ mansakundaa maŋ taa. Ŋa kaasi buteloo taa, ŋa dimbaalu la, ŋa faka joo bee mala. A baraka baake, n baadiŋ, wo daal ma, buto wo mu ate la opinion ne ti. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yes, n baadiŋ, bisimilahi. Assalamu alaikum. Pa Modou lom. Haa, Pa Modou lom, bisimilahi, i be programme kono, i too diimaa duŋ? Nte Lamin Jaite. Lamin Jaite, i be kumandiroo la muntoo le teŋ? N be kumandiroo la France bankoo kaŋ. Yoo, bisimilahi programme to, Lamin. Fanaŋ ŋa ali kontoŋ baake. Moo kende. Kaŋ meŋ ye ali kumandi la, m buka ali soto. Moo kende. Bari ntelu mu bolonkononkoo le ti. Haa de. Bari n fanaŋ siita, n fanaŋ ye waati ke a la Brikama jee. Brikama, bisimilahi. Brikama jee, bari musoo ye kumoo meŋ fo. Haa de. Ka a fo ko Baroo la mansakunda. Haa. Kombonkoolu faŋ le be tuluŋ ka i faa. Haa. Kaatuŋ ko niŋ i ye Baroo la kumoo doolu moyi, i ka a fo ko Kombo maŋ karte fayi foloo. Ko faŋ dammaa ɲanta Kombonkoolu kawandi. Haa. Kaatuŋ Baroo ka a dunta Basoro waati meŋ. Ali je a lamoyi. Haa. A ko a be siiriŋ ne, a maŋ Kombo lamoyi foloo, a maŋ Brikama moyi. Wo ɲanta Birikamankoolu kawandi le. Wo lemu tooɲaa ti. So niŋ itelu be jikiriŋ wo la, wo naata funti i ye bulu doo la. Saayiŋ i ɲanta muŋ ne ke la? Muŋ ne mu itelu la solution? Haa? I fanaŋ ɲanta plan feŋ ke la. Wo lemu tooɲaa ti. Poliisoolu mennu ka i bula moolu kunna, i be moolu bunna tiyagaasoo la. I be tawu la, i be moolu bunna tiyagaasoo la, i be naalu bunna tiyagaasoo la, i be faalu bunna tiyagaasoo la. Baroo ɲolu be siiriŋ, i be siiriŋ, i ɲaa be la tele to, i be jele kaŋ. Ndeysaan. Siniŋ wolu le bi taa TRRC. Aha. I ye tooɲaa fo. I faalu niŋ i naalu, i be wolu le buŋ kaŋ tiyagaasoo la. Haa. Mennu ye i bula a la, wolu be siiriŋ, i be jele kaŋ. Ndeysaan. I be la ɲiŋ poli, i ye detain ɲiŋ meŋ na, i ka a fo ko hali taa be naa. Baroo be siiriŋ ne, a be jele kaŋ, a ka ali batandi. Niŋ i koriita, siniŋ i te a ke la koteŋ. Niŋ i koriita, siniŋ i te a ke la koteŋ. Bisimilahi. Wo le ye a tinna i ka tara i batandi, batandi, bii ali taa, siniŋ ali naa, siniŋ ali taa. Ndeysaan. I te feŋ feŋ na puru niŋ i koriita, i si i foɲo. Haa, n fanaŋ ye wo le soto, ŋa ali jansa wala. Baraka baake n baadiŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, n batu ŋa muru naŋ Gambia. Assalamu alaikum baadiŋ. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yoo, too diimaa duŋ? Bubakar le mu. Bubakar be kumandoo la muntoo le? Brikama Jamisa. Jamisa, bisimilahi programme kono Bubakar. Yoo, i la programme o kummaata baake. Alhamdulillahi. Waatoo ite ka i be jihaadoo la bankoo. Moo kende. Yaa, bari anyway, nte fanaŋ ye history baa le soto Gambia. Aha. Gambia. Haa. Haa, ɲiŋ saatee bee be Kombo jaŋ. Aha. Ɲiŋ maamira ɲiŋ bee ɗum ka baa saatee baalu le. Haa. Nte ŋa a miira de. Haa. Gunjuri Ɲori Saɲaŋ. Haa de. Yaa loŋ Gambia. Keba ma faamu. Haa. Jaŋ Mandinka keloo le be keriŋ, Kombo keloo te keriŋ. Mandinka keloo le be keriŋ. Haa, Yaya Jammeh la mansakundaa ye wo le laa moolu kaŋ. Haa. Barrow fanaŋ naata a fele, a niŋ a la moolu be wo le laa kaŋ. Ndeysaan. Billaahi. A ko niŋ ŋa a miira waati doo. Ndeysaan. Bisimilahi. A ye a fula jaŋ, i nene be la programme o la, i ka wo M3 meŋ fo, fo ke la kuwo. Haa. Wo fanaŋ ye n niyo kuyaa baake. Ndeysaan. Haa, bari Alamaa le système niŋ ɲaana keseyaa. A baraka baake n baadiŋ, a baraka, a baraka, a baraka. N batu ŋa ɲiŋ doo taa. Assalamu alaikum. Aleykum salaam, Fa. Banfa Sano. I wulaara. I wulaara, i wulaara. Bisimilahi programme kono. N ye la luntaŋ baa kontoŋ. A be moyi kaŋ. I'm very sorry, ntolu Kaabunkoolu niŋ Kombonkoolu teema dankutoo le bi jee. Alla neekuyaa mu n na neekuyaa le ti, Alla neediyaa mu n na neediyaa le ti. Wo lemu tooɲaa ti. Bari n lafita Faatu ye feŋ kiliŋ ne fahaamu. Ali ye bundaa maa meŋ keta fuufuuroo ti. Fuufuuroo ti. Haa, i ye a loŋ niŋ i ye moolu je fuufuuroo la. Haa. Silaŋo ne ka i bula a la. Meŋ bi naa ke la saama. Haa. Meŋ be fo la domoroo la, walla konkoo be boyi la, wo le ka hadamadiŋo bula kuukuuroo la. Bari fahamubaliyaa bataa m be wo le kono. Ate be ɲiŋ meŋ ke kaŋ, ate be ɲiŋ bataa meŋ ke kaŋ, a be duŋ na, a be bo la. Haa de. Sukuta baŋ, Gunjuru baŋ, Kombo saateelu bee fo Birikama. Niŋ meŋ setulta, a ye koridaa soto, a ye kontoŋ simaŋ soto, wo daa buka tara kuu to koteke. Gambia be ɲiŋ problemoo le kono. A maŋ ke komi Kombo dammaa loŋ. Hadamadiŋo meŋ be Kombo, hani meŋ maŋ ke Kombonkoo ti, walla hani Kombo diŋo piiri faŋo dammaŋ dammaŋ na. Haa. Niŋ i ye i kafu ɲoo ma, a be moo 200,000 sii la le. Wo lemu tooɲaa ti. Fo a te wo sii la. Niŋ wo bee kambenta kuu meŋ na, wo be ke la le. Hani wo te ke la. Niŋ wolu bee kambenta kuu wo kuu la puru ka a ke, wo be ke la le. Wo ɲanta ke la le. Bari ɲiŋ badaa la problemoo, Gunjuru problemoo, daa wo daa, a ka tara faraliŋ fula le ti, moo fahamuriŋolu be tombiŋ tombindi kono le. Moo sinooriŋolu be siyaariŋ ne, aniŋ mennu ye a loŋ ko i ye a loŋ, bari itolu la interest ti jee, i daa ti jee. Fatou Jawo ɲolu ɲanta meŋ ke la, ka moolu karandi i ye fahamu. Kendeke. Niŋ moolu maŋ fahamu, i buka i toora kuwo loŋ. Niŋ moo maŋ fahamu, a buka a la dahaa kuwo loŋ. Wo lemu tooɲaa ti. Ɲiŋ Salaaji, ɲiŋ Burusu bi, ɲiŋ dulaalu bee, Bakaw meŋ ka a bee fo. Moolu le be duuma, mennu ye a loŋ ko wo le niŋ mansa ka tara fulee kiliŋ, a be saatoo toora kaŋ. Wo lemu tooɲaa ti. Hani ɲiŋ Birikama jaŋ, dulaa bee keta esanseeroo ti, siloolu buka fanu. I ye tooɲaa fo. I ye wo dulaalu soto jumaa le bulu? Birikamankoolu. I buka i miira ka a fo ko saatewo ɲanta yiriwa la le, a ye develop. I ye tooɲaa fo. So ɲiŋ fahamubaliyaa bataa, Gambia be wo le kono. Bisimilla. Nte ŋa a miira ko, i ɲanta moolu karandi la, ka moolu fahamundi bankudiŋyaa la, ka moolu fahamundi i la ɲantoo la, ka moolu fahamundi politikoo la. So i si naa je ko niŋ moo fahamuta, niŋ i ko i be a jandi la dimbaa la, a buka soŋ. Wo lemu tooɲaa ti, Bamfa. Ali la problemoo, nte ŋa meŋ fahamu jee, n maŋ programoo bee lamoyi, bari nte ŋa meŋ koroosi Gambia la kuwo to. Because a ye moo doo fo, muŋ na moo le ti, Mbikuru. M maŋ a loŋ fo Mbikuru kiliŋo a be wo le ma baŋ. Haa, wo lemu. Fatou, i be Mbikuru kiliŋo, i be wo le ma baŋ? Haa, wo lemu. Ok, ok, ŋa a loŋ ne, ŋa Mbi loŋ ne, a ye n loŋ ne. So, bisimilla. Fatou, ali be meŋ ke la. Haa. Ali moolu fahamundi baŋ meŋ be keriŋ. M be wo kaŋ ne. Ko ɲiŋ a tolita le, a tututa daameŋ, a dinunta baake. Baake. Musa te kuu taamandi la ɲiŋ dulaa to. Musa ye Josuwa be dundiŋ ɲoo kono. I ye i dee, i maŋ feŋ fo jee. Aduŋ i te feŋ fo la jee. So ɲiŋ ne be Gambia, moolu maŋ faham, moolu maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ. Ala baraka. A baraka baake. Bamfa Sano. A baraka baake, Bamfa Sano. M batu ŋa ɲiŋ dontaa ŋa a jiibee. Miniti 5 doroŋ ne tuta jee, bayiri n Fatou Jawo ɲanta taa la dulaa jaŋo to. Salaamu aleykum, baadiŋ. Aleykum salaam. Yoo, n baadiŋ, bisimilla, ite be kumandoo la muntoo le teŋ? Yoo, nte le mu Fabakary Bojang, Sweden. Fabakary Bojang. N faŋ faŋ baa le faŋo. Bari mooroo faamoo keta. A keta wo ti. Bisimilla programoo kono. Yoo, n kontaanita baake. Fatou Jawo Mane ye miŋ fo, moo te sawunna noo wo la. Balafaa dooyaa lomu. I ka a fo ko Kombo nte moo yaa ti. Haa. Benta jee le. I ka wo le fo, i nene maŋ ntolu value. Wo le ye a tinna biriŋ Jawara la time, i ye a foloo Bakaw le. Haa. Wo waatoo niŋ i ye n na bankoolu taa, i ka a ke reserve le ti, i ko industry. Bii i ye Bakaw, biriŋ ka i point fo Senegambia, i te Bakaw diŋo kiliŋo la koridaa je la jee. Ndeysaan. Ntolu miŋ mu dinkee keebaalu ti, niŋ i ye n compensate daameŋ, 5 dalasi. 5 dalasi. 5 dalasi. Jawara la time. Ɲiŋ jooyaa nte bii kuu ti de. Dalasi 5. Dalasi 5, dinkee keebaalu dalasi 5. Aduŋ, i ka n na dulaa bee waafi le, i be siiriŋ Banjulu kono. I ye Kombo bee waafi, i ye Kombo bee talaa i dammaalu teema. Niŋ ntolu la koridaa la, niŋ i ye a apply, ntolu buka a soto. Bari biriŋ Sunwing fo Fajara, i te Bakaw diŋo kiliŋo la korilaa je la jee. Ndeysaan. Bari niŋ i ye Banjulunkoolu bondi wo dulaa to, i te feŋ tu la jee. Ɲinnu ka wo dulaalu soto, niŋ i diyaamuta i ka a fo moolu ye ko, ali faŋolu le ye ali la dulaalu waasi. Ŋa n na dulaalu waasi jumaa le yaa? Bari i te Kombo minisita diŋo i te a je la Gambia kono. Because i ye a loŋ ne ko wolu be balafaa soto la i la bankoo ye, i la saatee ye. Wo lemu tooɲaa ti. Niŋ i be minisita tomboŋ na waati wo waati, biriŋ Jawara la time o, a bee ka ke bantankoolu ti, niŋ i naata i ye i la moolu bee sawundi, hani mumuriŋolu ye koridaalu ɲini i ye a dii i la. Ndeysaan. Ntolu duŋ jitaata tumarankeeyaa la n faŋolu yaa. I ye n na sene bankoo bee taa, i ye a bee talaa ɲoo teema. Haa de. Bari Fatou Jaw Mane ka miŋ fo, n na moolu, niŋ n maŋ wuli ŋa n na keloo ke, moo te n na keloo ke la. I ye tooɲaa fo Bojang Ba. A baraka. N be moo bee kontoŋ na. A baraka. Saayiŋ waatoo siita le, Kombo fanaŋ ye a kuŋo jiki jaka. Wo lemu tooɲaa ti. I ye a tandi ɲinnu la ko ntolu maŋ ke moo la fali ti. I ye tooɲaa fo. A baraka baake. Maŋ ke moo la toolee ti. I ye tooɲaa fo, ndeysaan. Fatou Jaw, a baraka. A baraka, waatoo miŋ banta, saayiŋ ɲiŋ ne be ke la n na last caller ti. Baraka, baraka, baraka. Last caller naata, salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Ŋa i saama. Ŋa i tiiɲaa. Ŋa i tiiɲaa. Ŋa i wuraara. Ŋa i wuraara. Bari n kampaata baake. I sabari. Bari kampaa koolaa, kabiriŋ ŋa i kaŋo moyi. Ndeysaan. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Rabbil alamina. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Alamaa Ala ye hakkiloo tu i bulu. Amin, Allahu ya Rabbi. Allo, Alamaa Ala ye hakkiloo tu i bulu. Amin, Allahu ya Rabbi. Kendeyaa miŋ be i la. Amin. I ka ɲantoo miŋ dii banku diŋolu la. Amin. Ala la yanfoo niŋ a la duɲoo kaŋ. Ala la yanfoo kaŋ. Amin. Ala la duɲoo kaŋ. Amin. Bojang Ba. Amin. I wuluulaa le horomoo to. Amin. Aniŋ Gambia tonkoo naanoo alifaalu horomoo niŋ moo kendoolu horomoo to. Amin. N be i tentu la, n be i jayi la. Moo kende. A fo Kombonkoolu ye ko, atolu Kombonkoolu, ali sabari, n be kapitaloo sawundi la Badibule. I si a je moo bee taa wo to saayiŋ. Haa. Saayiŋ wo kay, kapitaloo be sawundi la Badibule ka bo Barra. Haa. I maŋ a je Amadou Ba ko a be hotel baa loo la Barra. Haa. Niŋ i be hakili ɲaa, hoteloo be ke la State House le ti. Wallahi, fo moolu si bula ali nooma wo maafaŋo le ye ntolu la jaŋ Tenkundi, haa. Jee be, i ye a loŋ ŋa a fo i ye ne, jee be ke la State House le ti. I ɲanta wo ke la de. Inshallah, Bojang, n be i tentu la, n be i jayi la. Moo kende. I ye meeroo kontoŋ n ye. Allo, aniŋ n nomoɲoolu bee. I bee be a moyi la. I bee be a bo jee. I bee be a moyi la. Alamaa Ala ye i joo. Amiin, Allahu ya Rabbi. Alamaa Ala ye i joo. Jumaa le kiliŋ mu? Karamoo Seydi Fata Jo le mu. Badibu. Sali Keɲe. Opération Laahidoo ye timma. Opération Laahidoo ye timma. Bravo. Kurudiŋo. Bravo. Kurudiŋo. Kurudiŋo, bravo. N be i tentu la, Bojang Ba. Kombonkoolu, ali sabari. Kombo beteyaata le. A baraka. Kombo beteyaata le. Kombo ŋaniya seneyaata. A baraka baake, a baraka. Kendoo le ti. A baraka. Bojang Ba, Kombonkoolu, ali a fo ali ye sabari. Bisimila. Ali sabari Kombo. Bisimila, a baraka. Ali ye a kata Kombo. A baraka. Kombo, ali ye a kata. A baraka. Ali sabari, Ala be ali joo la. Ali ye kata ko miŋ ke Kombo, ali ye a kata. Kombo, ali ye a kata. Ali sonta miŋ na, Badibu te sonna a la. Gambia tonko naanoo, dulaa te sonna niŋ a maŋ ke Kombo ti. Ala le ye a kata. Badibu te sonna a la de. Kombo. Ndeysaan. Ala baraka. Opération. Ala baraka. Bravo. Ali sabari. Bravo. Kurudiŋo. Bravo. Kurudiŋo. Bravo. Kurudiŋo. A baraka baake. Wo le keta n na last caller ti, Fajau Mane. Bayiri ite bi taa dulaa jambaa to. N se programme baŋ on time. Ŋa a loŋ moo jamaa be lafi la kumandiroo ke la, moo jamaa faŋo be a kaŋ, i ye a je le ɲiŋ bee be kuma kaŋ. Bari nte be taa noo la, minnu ye a loŋ ko n meeta fanaŋ, ŋa i hakoo daani. N sawo dammaa wo loŋ, n sawo kaŋ be lafita ka moo bee le taa. Bari a buka ke noo. Bisimila, Fajau Mane, n se programme kumfaa, ŋa miniti 2 dii i la, puru i ye a recap, n se a kumfaa. A baraka, a baraka, Pa Modou. Wallahi, n kontaanita le ka tara jaŋ. Alhamdulillah. Moolu maŋ i joo noo. I be saatee diŋ kende baa baa la. Ka naa ka moolu invite, moolu ka hakkiloolu dii ɲoo la. Alhamdulillah. Wo Ala doroŋ ne be i joo la wo la, wo le mu banku diyaa kendoo ti. Bari komi i la kumandirilaalu ye a fo ɲaamiŋ, miŋ be Spain, miŋ be UK, aniŋ Jenaba Nas, miŋ ko Kombo patiyo, Kombo kana pati loo. Pati loo, i la pati le kaŋ, i la pati le kaŋ. Minnu le jikita ko ye. N be daamiŋ to bii, Kombo be divideriŋ ne. Doolu be NPP, doolu be UDP, Doolu be PPP, doolu be APRC, doolu be dulaalu to. Bari niŋ n ko Kombo ye patii loo, m maŋ taa fo la Kombo patii. Kombo patii. Kombo diŋolu le bee be duŋ na politikolu kono. I ye patii jamaalu loo, fo ntolu Kombonkoolu faŋo ye naa koyi ko ɲiŋ siyaata le, kaari niŋ kaari, alitolu ye deŋ. Alitolu ye deŋ. Kombonkoolu le ɲanta dali la ka loo politikoo la. Tooɲaa la Kombo diŋ jamaa le be politiki patii jamaa le kono. Bari biriŋ Jawara time o, i be bula la Jawara nooma, PPP nooma, i be keloolu ke la, i dammaalu be waati la, Jawara ye muŋ ne ke? Dara. Dara. Yaya Jammeh naata. Kombo diŋo ye muŋ ne soto jee? Aduŋ Yaya Jammeh buka a la feŋ je Kombo. Liparoo niŋ keresi bankoo la, ke soroŋ, dara. Yaya Jammeh bota jee, aduŋ Barrow naata jee, n ka the same trend le je. So, ka a fo ko Kombo diŋolu ye bula patii doolu nooma, wo maŋ ɲaŋ na ke la kotenke. Kombo diŋolu ye wuli, i faŋolu ye political mantle grab. Haa. Kombo diŋolu ye wuli, ye duŋ politikoo kono. Ŋa a jiibee fanaŋ, jamaa le fanaŋ be wolu nooma la. Haa, hani ŋa try, niŋ n busandita, ŋa wuli kotenke, niŋ moolu generation o bee failta, next generation fanaŋ be tara la jee le, minnu be a ke la. Bari Kombonkoolu ye foɲo ka bulu kosoo la patiilu nooma. Moo bee be ɲiŋ patiilu kono, i bee ye foɲo. Patii miŋ la interest be jee bii, i ye a dii wo la. Niŋ Barrow le interest, i ye a dii wo la, niŋ UDP lom, i ye a dii wo la. Bari Barrow taa soneyaata. Because wo be siiriŋ ne. Ali ŋa line sheet baa safee baŋ ko Barrow ye ɲiŋ ne mu n na dimindaa ti. Niŋ a ye a solve, ali ye buloo koso a nooma, niŋ a maŋ a solve, ali ye a bo jee, a ka ke wo le ɲaama. N be ka wo ke, to petition the president, ka n na niikuyaalu fo. N ka ɲiŋ koto koto niikuyaalu le fo, niŋ i taata i ye doo tara office o to, wo ye a siŋo loo a kaŋ taci. Wo buka kuu ke jee. And like Yaya Jammeh la waatoo, n dammaa le ɲoo jundi, niŋ n taata n ko n lafita i so la kene kaari la, bari kaari ɲoolu maŋ lafi. A ye naa ɲapi wolu ka ye samba. Like example of Kiti, dulaa koteŋolu to, dulaa koteŋolu. Wo fele a ye kenoolu bo jee, a ye bo kene, a niŋ a bee taata noo exile la. Anduŋ miŋ bi naa ke la, a fele ye a la kenoolu bee waafu, ye dii jamaalu le la. Ye a bee cika ɲoo koto. Jee le fo muna, muna ne Yaya Jammeh kenoolu taa forcé to, ɲinnu naata i maŋ kenoo seyindi community la fo i ka jee. Ka a dii community la o victimolu o, non, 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 wo kenoo faŋo bee yeemanta ɲaamiŋ, Ala doroŋ ne ye wo loŋ. So, Kombo le ɲanta wuli la ye Kombo faŋo la kuwo kele. Ali ali la patii loo. Ali ali la lands bankoolu defend. Ali ali la dindiŋolu bee register. Ali ali la dindiŋolu bulandi karambuŋo to. Ali ŋa i nindi skills la. Skillolu la. Kombo diŋo bee ɲanta aware la le politically. N se ɲiŋ bondi noo wo doroŋ ne la. Ŋa i bondi, Kombo diŋolu ye duŋ politikolu kono, niŋ ali ye a win, ali ye a dundi. Kaatu m maŋ a loŋ fo Barrow a be continue la ka Kombo kalamuta. M maŋ a loŋ fo niŋ ali naata UDP fee jee, a be ali kalamuta la. UDP ye sanji kiliŋo miŋ ke jee, ali ye a je Kombo, ntolu wo Kombo diŋolu jamaa loŋ. Ntolu wo fo naa miŋ si, Ibrahima Silla de. Aniŋ Musa Sissoho, aniŋ jamaa. Bari Ibrahima faŋo naata la ko, n faŋolu le na kenoolu waafi, hani baadee dulaa faŋ buka soto noo. Ibrahima ye wo fo. A ye meeting miŋ ke Gunjur. Tooɲaa, saatee diŋolu fanaŋ be ɲiŋ kene waafoo kono. Bari a bee kuruŋo mu physical planning niŋ lands le ti. Ibrahima ɲanta wo loŋ na jee. Bari n na alkaaloolu fanaŋ. He, pa. No do, Kombo ye alkaali kuruŋolu fanaŋ soto le. Alkaaloolu niŋ seefoolu. I kuruŋolu bi jee le. Aniŋ di, bari bii mu kuwo ti. Ndeysaan. Alkaaloo ɲanta jiki la ka taa semboo taa mansakundaa miŋ bulu, waraŋ a ye kumandi ko naa de, ɲiŋ ne be ntolu la jaŋ. Niŋ wolu faŋ ka naa i ka ɲapi, alkaaloo be tu la. Wala na alkaaloolu fanaŋ. Alkaaloolu be a waafu la. Alitolu la kaabiiloo kiliŋ fanaŋ ye naa wo ko i nama naa la, n fanaŋ bee ŋa a waafu ɲoo koto. So, wo le mu mansakundaa la ɲiŋ kuruyaa bee naa fee, ala baraka, ala baraka. Baraka Fa Jaw, i be sundiŋ ɲaa wo ɲaa, i ye a kata i naata jaŋ ka diyaamu, because ɲiŋ ye a tandi ko, i bota Kombo le, i ye Kombo soto i jusukuŋolu to. N be ali bee kontonna. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ doolu loŋ, i se a fo n be sundiŋ ne de, i ye a mira ite bota la niŋ ŋa n na tili 6 baŋ. Haa, bari a fele i naata jaŋ. Anduŋ alhamdulillahi, ŋa miŋ duwaa wo le keta bayiriŋ moo maŋ naa. Bari n be miŋ ke la, n so ŋa ɲiŋ taa te, a mee baata line o to le. N karamoo maŋ a loŋ niŋ n maŋ ate taa, saa se koo domo. Tooɲaa loŋ, tooɲaa loŋ. Kuma kiliŋ fula. N ko, i kana mee de. Salaamu aleykum. Alo? Alo, n be moyi kaŋ na. Yes, n be moyi kaŋ na. Tariyandi domondiŋ, i kana mee. Bii ŋa ɲiŋ last karoo dii ite la. Na anti kontoŋ. I la anti a be moyi kaŋ na, i kaŋo cikandi domondiŋ. A faa nte loŋ, Sirif loŋ. Sirif Manga. Yes. Sirif, bisimila programme to. Ka ali bee tentu ka ali jayi doroŋ, you know, be keeriŋ, baalu be wo le fo kaŋ, a maŋ fo fanaŋ moolu te a loŋ na. Komi a ye miŋ fo Kombonkoolu la kuwo to, Kombonkoolu ye a le tu jee, i bee be tubaabu, i maŋ soŋ duŋ na politikoo kono. Ye a tu jee, i bee be tubaabu, i maŋ soŋ duŋ na politikoo kono. Kombonkoo karannaa jamaa bee, niŋ a 100% mu, 99% o bee be Amerika niŋ Angleterre. Haa. Biriŋ Gunjur naŋ ka taa fo Sukuta, a bee be, ka taa fo Bakaw ɲolu kono, a bee be faariŋ tubaabuduu. I maŋ soŋ seyi la. Haa, i maŋ soŋ seyi la. Aduŋ politikoo duŋ, ate le ka wo dadaa. Haa, because comme a ye miŋ fo, duniyaa kuwo le mu. Ok, niŋ moolu denta na, ite maŋ maabee jee, miŋ diyaata itolu ye ka wo le ke i kooma. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le ye Kombonkoolu soto, woto Kombonkoolu ɲanta i kooma fele la i la karannaalu minnu be tubaabuduu. Tooɲaa la ite se, bari dindiŋolu minnu be kooma, ali se wolu recruit saama. I fanaŋ ye i daa bula politikoo, a je ko politikoo ka taama ɲaameŋ, aniŋ bankoo, moo wo moo i la ɲanto i ye a soto. I ye a soto. I ye tooɲaa fo. I ye a loŋ, kuu fula wo le ka koridaa faa, a ye saatee faa, a ye tundoo faa, wo le mu saayaa niŋ taamoo. Saayaa niŋ taamoo. Haa, saayaa niŋ taamoo, ate le ka koridaa faa, ate le ka tundoo fanaŋ faa. Ndeysaan, i ye tooɲaa fo. Haa, ɲiŋ ne ye a tinna Kombonkoolu foota i la cenoolu la. Baawo, faamaa ɲolu ye diŋolu minnu dundi karammoolu, i la wataajoo bayi, wo diŋolu bee ye a bula, i naata sii tubaabuduu kono. Ɲiŋ fanaŋ mu tooɲaa le ti de. Haa, komi Mandinkoolu ka miŋ fo, a te diyaa la ka a fo baaɲaa la, bari saajiyo le le. A baraka baake, Sirif. Haa, a baraka baake, na anti kontoŋ. A baraka. I ye a moyi ko a te diyaa la saajiyo, baaɲaa la, i ye a fo ko saajiyo le fenketa, ko bari saajiyo le ye a moyi. Ɲiŋ fanaŋ, Fajama na ye tooɲaa le fo de. Bari n na karannaa baalu. Bari Kombo warata baake le. Haa, Kombonka jamaa le be tubaabuduu, bari Kombonka jamaa le be jaŋ faŋo to. Tubaabuduu, a maŋ ke tubaabuduu ti wo, i bi jaŋ ne, a te baŋ na. I ye i daa le duŋ politikoo kono, i kana jiki ko n be a dii la ɲiŋ doo la le, wo be n kalamuta la le, hani n faŋo kuwolu kumaasi silaŋ baŋ. Kaatu ŋa a dii moo wo moo la kuwolu be n kalamuta la le, wolu na kuwolu faŋo le maŋ diyaa wolu ye. Ali korosiroo ke baake baŋ. Kombonkoolu le ye wuli i faŋolu la haajoolu la. Anduŋ n si ɲiŋ bayi noo, moo bee register, moo bee duŋ karambuŋo to. Politically ŋa n na votes muta. Ŋa a dii moolu la minnu ye n nafaa, waraŋ Kombo diŋolu faŋo jamaa baa ye loo politikoo kono, fo m bee ŋa sii ŋa mitiŋolu ke, ŋa a fo i ye ko hani Pa Modou ite ye a tu kaari ye, waraŋ kaari ite ye a tu kaari ye, m bee ŋa deyi ite kooma. Gambia political party maŋ paree wo le moyoo la, pour Kombonkoolu ɲaa ye yele, i ye fansuŋ partilu londi. Ali ali fansuŋ partilu londi Kombo diŋolu, ali duŋ politikoo kono. Win or lose, you just try. You build. I ka a kata le, niŋ i boyita fanaŋ i ye a kata kotenke. Ali i foɲo bulu kosoo la moolu nooma. Kunuŋ i maŋ miŋ ke ali ye, bii i taata a ke la ali ye. Bari baroo wo be siiriŋ ne, Kombo bee ye wuli, n lafita miŋ na baŋ, ŋa a fo a ye, ŋa ali lamoyi baŋ. Haa. Bisimilla. Haa. Ala baraka Brikama bee, Pa Modou bee, Kombo bee. I'm very grateful, Pa Modou. A baraka, a baraka, moolu te i joo la noo. Brikama saatee baa, ali niŋ baara. Glad to be here. Moolu bee kontoŋ n ye, Kombo bee, Gambia bee, Gambia bee. Baadiŋolu, wo le mu Fatou Jaw Manneh ti, bituŋ waatoo siita, m be programoo loo la jaŋ ne fo niŋ Ala ye m bee niyo sii waati koteŋ na. Bituŋ, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, ali continuer ali niŋ Fadera ye miŋ be keriŋ enjoy. Niŋ Ala sonta, niŋ lookuŋ fuloo banta doroŋ, nte faŋo be muru la naŋ jaŋ ne. Bari a maŋ ke ko n ka taa dulaa doo le to. M be tara la jaŋ ne, n niŋ Fadera bee le be ka tara la kutubuŋ kono tabiroo la, niŋ a moota Fadera le bi naa be talaaroo ke la. So, wala wo kamma la m be a fo la ali ye ko, ali se continuer ka Fadera lamoyi waati waati miŋ be keriŋ niŋ talaw seyi siita doroŋ, ali naa ali ye a lamoyi because a bee be ke la ate siifaa kiliŋo le ti. A kana ke ko Pa Modou ye naa, ali ye a jiibee baŋ niŋ Pa Modou te naa, a bee mu ate kibaari kiliŋo le ti, m bee le ka deŋ a la n ka a tabi. So, wala m be Fatou Jaw Manneh tentu la, faŋ faŋ be Kombonkoo bee tentu la, aniŋ Kombo tanoolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ka tenturoo niŋ jayiroo murundi Ala subhanahu wa taala la tuma miŋ na biriŋ m be a dati la, ŋa a dati naati le tuubaa senuŋo la. Anduŋ ŋa a daani miŋ na a ye wo le ke n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko fo programoo ɲiŋ Ala se n kanda jee, anduŋ a fele Ala ye n kanda n futata a la kuŋ faatulaa to, wala n te feŋ wo feŋ ke la, fo ka wo Mansa Tallaa tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la. Bituŋ baadiŋolu, ka ali hakkiloo bulandi n na bii ka a bee fo Supersonic Money Transfer, wo le be a koto. VM Traoré, wo le muta kuu masiŋo to miŋ be keriŋ TV. Fatoumata Jawara, wo le be n ye Suu Radio to 99.9 Brikama saatee kono. Fatou Jaw Manneh, wo le keta n na luntaŋ baa ti, bari kacaa te daŋ na bii la, niŋ n resume ta koteŋ, m be Fatou Jaw Manneh samba la naŋ ne, bari kuu jamaa le be Kombo miŋ ye a loŋ ko n lafita ka wolu bee kacaa. Wala ala baraka baake fo waati koteŋ. Ka a bee fo loŋ bii fanaa. Gambiyanolu, ali n na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le, moolu woyi, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambia, oya, oya, ee. Oya, oya, ee. Gambia, oya, oya, o, moolu woye, oya, ee, oya, o. Oya, ee, oya, ee. Gambiyanolu, ali n na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le, moolu woyi, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambia, oya, oya, ee. Oya, oya, ee. Gambia, oya, oya, o, moolu woye, oya, ee, oya. Baadiŋolu, Supersonics Money Transfer, wolu le naata koteŋ. I ko muŋ ne mu, i ko instant money transfer. I be Afrika daa wo daa, Europe, US aniŋ Canada. I se kodoo kii noo Senegal le, anduŋ fanaŋ i se kodoo kii noo Gambia bankoo kaŋ ne. Supersonics maŋ daŋ kodekeyo dammaŋ na. N ka cash bawo saŋ ali ye ne, tiloo waatoo bee la, aniŋ suutoo waatoo bee la. N ka kedigoo saŋ ali ye ne, puru ali la mobayiloo to, network wo network, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. N se kodoo landi noo ali ye ne, banki wo banki to, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. N se bank accountoo yele noo ali ye ne, ite maarii ye diyaa ɲiŋ bankoo to, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ɲiŋ sooneeyaata le ko ɲaabiti ɲaayele. Ali i la appoolu koci, ali ye i jindi ali la mobayiloolu kono, wo loŋ ɲiŋ mobile appoolu ti, kabiriŋ Android loŋ baŋ fo iOS device. Niŋ ali ye appoo soto doroŋ wo loo dulaa to, ali be dati la ka kodoo kii, ali lafita a kii la ali la moolu miŋ ye. Anduŋ ntolu Supersonic lannoo le be n na kuwo to, n tariyaata, anduŋ ntolu le ka rate betoo dii, anduŋ niŋ i naata n na commissioŋolu jiibee, n ka miŋ fanaŋ ɲininkaa, a maŋ feŋ wo feŋ. Niŋ ali lafita kuma jamaa moyi la ɲiŋ kuwo to, walla ali ŋa i kumandi. 0044 161 618 1845, 0044 777 256 2899, 00220 791 8545. Walla niŋ Supersonic Money Transfer, ali ŋa kodoolu kii. Supersonic Money Transfer, send money and receive money now. Baadiŋolu, mobayiloo, a daadiimaa, a garantiiriŋo anduŋ warantii be a la. Niŋ i ye a saŋ niŋ a tiiɲaata, ka a joosee walla i ye a dade. A ka soto daamiŋ doroŋ, wo lemu Bulli Shop ti, a ɲaa be tilindaali ye Brikama Police Station la, Brikama saatee kono. Mobayiloolu miŋ be ko Itel, Tecno, Samsung, aniŋ ɲiŋ latest Nokialu, ka taa fo Huawei aniŋ mobayili koteŋolu. Mobayiloo siifaa wo siifaa daadiimaa, ka bo 500 la doroŋ, i se i fansuŋ mobayiloo soto. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m boriŋ nuŋ Bulli Shop number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ Brikama Police Station la. N se kacaaɲooyaa noo niŋ telefonoo la le, 779 9530 walla 995 7262. Bulli Shop number 1. Je voudrais du soleil vert. Baadiŋolu, niŋ i ye a moyi French Touch, wo le faŋo mu Faranseelu taa ti. French Touch, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Kitii saatee ti. Ɲiŋ container baa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko feŋo siifaa bee le bi jee, feŋolu minnu ye a loŋ ko i be ko televisonoolu, firijoolu, laaraŋolu, aniŋ i la matilaalu, ka taa fo kapetoolu, aniŋ fooleesuwolu, bicycle kendoolu, soofaalu, ali la ɲiŋ siiraŋ baalu minnu ye a loŋ ko i se i laa noo i kaŋ ne. I maŋ naa daŋ wo la de, i ye fokojaayoo siifaa bee le soto ali ye jee, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i je doroŋ, i ka a munta le ko brand new one. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, ɲiŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i soroŋ doroŋ i ka kuma le cim. Wo le mu flush doors ti. I ka wo fanaŋ soto ali ye le kabiriŋ palanteeroolu fo bundaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, i ko gas cooker le aniŋ washing masiŋolu, wo le mu ali la ɲiŋ kuurilaŋ masiŋolu ti. Photocopy masiŋolu ka taa fo printing masiŋolu, aniŋ ali la ɲiŋ laptop kutoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoolu kono, windoolu siifaalu bee le aniŋ containerlu. Walla ali ŋa feeroo ke ŋa m boriŋ ŋa i kacaaɲooyaa ɲiŋ nombalu la. Gambia, ali se i kumandi. 315 2384, 746 1330, 921 2207. Bari alitolu minnu ye a loŋ ko ali be tubaabuduu, ali i kumandi. +33 659 43 3820, +33 669 35 2670. Walla French Touch, i maŋ naa daŋ wo la, i ka feŋolu fanaŋ samba ali ye naŋ ne, ka bo naŋ France ka naa Gambia bankoo kaŋ. Ali ye feŋ siifaa wo siifaa soto, feŋolu miŋ be ko buŋkono feŋolu loŋ baŋ, fo workshopolu loŋ baŋ, ali se a bee dii i la, i ye a samba ali ye naŋ Gambia. Anduŋ miŋ ye i la kuwo diyaa, niŋ i ye a futandi futandi Gambia waatoo miŋ na, i ka a samba le fo ite maarii faŋo la bundaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ka motoolu fanaŋ soto le, motoolu minnu ye a loŋ ko moto kendoolu le, i ka minnu waafi, minnu be ko Mercedes Benzoolu, Toyotalu, Volkswagenolu, Ford, Skoda, aniŋ ɲiŋ moto koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamanoo kaŋ. Walla baadiŋolu, French Touch, wolu le naata ka n dahandi.